pamasmaswon, pesta adat pamasmaswono. Asah-asahat na unisa na dinggani. Marmula gabi madamang marmula horas. Asa gabi hala na marmula-mula gabi hala akan na horas. Dapat damang ma. Mauli ate mamang pangarmusi na minong aribik ko kudang mula na gabi mula ni halak na horas. Mangihu matusoba. Asa husoba hami uputa na marturi bata. Dapat to damang matukod ang sobay. Damang godak sob batu di bata asi marwan uputa na marturi bata saha masalongon namin na uli asa marliak gabi hami amang marliak horas tu tadi mabed damang di hami godang yala na gabi na horas na poto mamang
ido hasumalatta ala toro dohi tapi nupar nupi ala yala merduh mutiki na somalima tabain nate ina marsisal puak kita kana hurang ido semalta bergandengan tangan menuju puak kanaringgan ala ni dang mardiai berhita suhut paibani suhut pinapareputa beruta tapasana bergandengan tangan mahita songon nasomal telu hali tujolo telu hali mula mutur tuburi isi mahita marsisu kagatil na marsisu ka marsipasaurat dami alana multano mamalosi su muse makan waktu jadi bergandengan tangan mahita do rajani beruta rak mangebas telu hali maju telu hali mutur isi mahita marsisu kagatil na marsisu kana tedos baroha marsipasaurat dami mahamek kana martido dohodor sa buru nami bersatu kita teguh bercerai kita rubuhin nanamalo angko hami ikotong-tong hami bersatu majalo pasu-pasu siat tuata berhite uning-uning kami kami majali hami idang-idang nauli asa semarsisal buat dosa hami namar tidurhon oleh kami baru nami asa saha nauli isa daring gani kami memang mesti tutur nami dosa marwata teh amang namalo nami nangro nama hami seboru lau manopo hula-hula nami badamang maso kodang nahobar tusi
untuk sabi-sabi gajang pihu pasatami. Saha ma pasu-pasu ni tuhatta tuhamu baru nami paupu nami. Adoh akaya na komune bira nami. Yati akamang barura. Hitape torhato ma sabi-sabi gajang mata pasahat. Tor mangalir matorus ate. Parmusi nami. Asa husabi-sabi hami rajani baru nami do bira nami. Pajolo musik sabi-sabi. Asa hupol hami baru nami do akabira nami. Dapat tamamang.
laki musa na irohaki, iko pator-torota do, pahuputa parmetate. Tujuh orang mah muda dua jo. Moli dong ani parmai pero pa Joshua, do boy do tong. Jadi naruh aku, isom ma pa, pa jo husom ma son. Isom ma Oke, unang paliguan no kusalo jang. Parjolo mah hita na marangi, mangiu manoboruta, do bereta. Atong dangu penda balgana yung asayaki alanyoti na itinggalhon. Pabualas rohata at bilang-bilang lihita pinaperluputa si Raja Pasaribu borbor na marata i matahalas sosonari. Atong ibu kabe magazuna asa hatop pita parmusin nami asa hudidang-didak kami pahopunami bawa pahopunami boru anak nami do parmen nami. Pain matikos na baga-baga ki parmusi nami. Asa hudidang-didak kami parmahit do hoyo anak ko nami. Dapat tama.
orang itu di nasasaha na uli sa nadengan. Ido na tua-tua ni tahun wal tio bina pangatan. Mulung ada bedaman no jam tio tapi aku ka fasahata dapat tu damang mak. Argo jual do beren tulang Raja Sinabutar. Ekor ramat jalo do hitan do dilunga sabutuham hula-hula na niabangan. Alani do sebaro hamuna na marguar hula-hula salu do tulang nami. Sisada parmasuk mahamwala ni tiki. Mulai sijadul teti marakup. Hula-hula pangulian nami. Mulai siya lubang gaol, girsang, lingga, dohot, huta barat, sulema, namargoar hula-hula na poso do pangulian nami sa luhu na namartindo do mamu. Akaraja ni hula-hula nami. Saha hubo na tulang, nang bonan nyari nami. Sinaga, lubang gaol, siya turi. So ni mapaguraw siya kami, maulit ma. Marsuara rajain. Atau permusi nami. Asa utau pemutau muami perro di tulangon. Si jalo titi marakapo do hakana martiroh hula-hula nami sa hubo na tulang nami. Baik memusik si tortor nami sa utau kami rajain hula-hula nami.
hanami di hami ulo tulang muna marga sinabutar do-odoran lasro hanami apa dapat predikyon ope dinang sahatami di punguni laman ima parebasan ni anak parmaman ni boro predikyon matutu. molosong onipe boras pinna hubak kami huti-huti na tulang muna las marha muna sipiti si opay magulang-gulang parahuna boras pirna hubak kami na susayay debata manggoki pasu-pasuna Matutu. songo dia tulang ang baru Nung alasruan di daging lasruan ito dinami dinang di boras pira muhami anak kemuna marga pasarimu so ina malas nuran nami akatulang so padok nami nakingdo ala targo jual do pahop bumi parmen nami iko sahali majalo don kita paroni lo ngasabi Tuhan ima hula-hula nami hula-hula nani abangan atau raja nami Roma hami neng maniuniu rajai asa mulak lo jali rajai magaradi marajai asa rohami maniuniu rajai gabi ang boro asa huata hojuate gabi mardomu tu hatani amang baruta marga pasaribu nang roy nang sinami nangarong lebih yahu bek kami natama huda tulango akasima tu namio do opungo bahan majo musisi tortoran nami asa husap pahami di bata marsiden na maniuniu da tulang do na tulango dapat mamang tapor
Tutu. Aso dohonom mas torobos de kota dubo siya pang nawalu para budua bangalili para mata mangalu-alu. Di baliam manggagap para di hutan margalu-galu. Saluhuna paso-paso nami, pohon-pohon nami na tuhamu dan apahamu martongan di jabu. Yey, Tutu. Anong no besok kono mang boru? Akatula. Ya. Sorry. Pasat. Naing Roma hami, mamohol, panagelongon nami on. Ay majo, na partusibay, nagirang-girang ibay. Ai tung so boy be aula tu pare danga tar so dong akira na lobi pacaria alai sude nagel kira sasahe haurala ana koki dona margania so boy be aula tu pare danga songo dong akira na lobi pacaria alai sude nagel kira yang jadi ahuranga anak koki dona margadia dan sekali huton au pihak karangan dar bola marsa tradisi alai anak kokira yang jadi hari jalan sian dengan magurang naik Hugo bebas cari harian nang bodari Lama sekolah hokel leki Naik koto sekolah Nasa timpo-timpona Sikap nina tolak bogoki Marhoin hoi peawi nang da Tudolong tutorua Abang Boro, isok ko dono ne anu. Ono pangkat dono. Deka Bang Boro tado. Halo. Alam masa hangel leki Sesatu tujuan Anak koki Donau Margaria Ay so boy pea Laura tu pare dangan Songo dong akira na lobi pacaria alai sude nagel kira dan jadi haurangan anak koki dona margaria dan sekali hutan au pihak karangan dan bola marsa tradisi alai anak kokira dan jadi hati galan sia dengan magurang naik Hugo bebas cari harian nang bodari Lama sekolah hokel leki Naik ke sekolah Nasa timpo-timpona Sikap nina tolak kogoki Marhoi hoi peawi nang da Tudolong tutoruan Mangalulu ingolu-ngolu Naboy barbodaria Asal masa kira Sesatu tujuan Anak koki Doha sangat portia Dengar Goyang ngomongin ah. Ramba dia ramba muda dari Torio ramba namoso marga dia marga muda dari to uso naso umbot ala tipa polo labaya ala rudeng po ala
tipa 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 polo labaya ala rude rude rudeng po Ianggo margana bidai dona nana dia paroba Ianggo margana bidai to indaratan abo abo ala tipa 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 polo labaya ala rude rude rudeng po ala tipa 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 polo labaya ala rude rude rudeng po hey, hey, hey. Hey, hey. Ramba dia ramba muda dai torio rio ramba na poso marga dia marga muda dai to uso uso na so upon ala tipa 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 polo labaya ala rude rude rudeng po ala tipa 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 polo labaya ala rude rude rudeng po Baik cerita na tulang, baik cerita. Ianggo margana bidai to para sara dia baroba Ianggo margana bidai to indah datar mabo abo ala tipa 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 polo labaya ala rude rude rudeng po ala tipa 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 polo labaya ala rudeng rude rudeng po ala tipa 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 polo labaya ala rudeng rude rudeng po ala tipa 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 polo labaya ala rude rude rudeng po Tumba goreng, goreng isi boga julu, peak-peak di atas bangku, tuh horon di ebeng sasu, merawat matusi, dadolido mana doladu, ai bahasa somodi, ai goreng yana berbaju, au tahu doli, dan mangalua peta ho ho ho, au tahu nomor baju, dan mai turun peta ho, tumba goreng, da goreng di si boga julu, peak-peak di atas bangku, tuh orang di hebeng sasu, Tumba goreng, da goreng di si boga juru, peak-peak di atas bangku, tuh orang di hebeng sasuku, merawan matusi, doli maradu-adu, ai boa sasomoni, menggagawin di damar baju, au tahu doli, dan mangalua peta ho ho ho, au tahu nomor baju, dan mai turun peta ho, tumba goreng,
Goreng, goreng, goreng terus. Horas. Horas. Matutu. Ador haduka matogo to lido ador hatiti ko to liorbo. Nang mahamu sa rumah tua pato puto papu. Satu nomor ni satu nomor nono. Songoni ma sa atas ya kami yang baru. Mau lihat makatulang. Ala ni pahopumon. Yan ako mo beremo papunamyo. Pola do to kamu. Do di polhamu persapuan na. Siap matang yang mutu di beta katulang pung doli pung baru na tulang na lagu. Rasa keluarga na berbahagia bersuhu yang aku tahu tujuannya. Iya tutu. Sangat ada pesalong ngemu nak kena uli dari Indonesia kami marga pasari. Atau mula olah kata mau lihat pe. Dulu terdoko kami akhirnya kamu na marga pasari itu amu sudah kahula-hula nami do tulang nami pung nami. Las mara diagimu, las mara tunding. Soalnya malah Gabe kami ang kata. baru gabe. Kasatan itu berkata ya kami do raja tulang nami do pung nami. Kita humel tiaw ngani pangwatan. Bag kami situ tiada foto ko sa atan do damang mak. Hula-hula namin na niyabangan. Mga radi mamuraza na miyang kuhami nga radi jalo haroromu. Gabi ma, hotita na marang-marang ipinopan ni Rajai sila sabungan. Asa mga radi hita. Suang-suang ng buru nami bere-bere. Doho dihanggi nami pinopan ni sila sabungan. Naodong di supulon. Doho dihadoli nami tapobolon. Dong amar pada bitang. Lumobi ma di Rajai. Tulang nami hula-hula nami. Ima gurning. Tulang nami girsang. Bona tulang nami mata nari. Bona niari simar mata. Hula-hula na marahamarangi. Ima manik. Barutu. Dohot hula-hula ni bapa nami na marahamarangi. Sigalinging. Aritonang. Lumobi ma di Rajai. Raja ni na tua-tua. Raja nami. Mardomo di jauh-jauh ni amang boruta. Halo. Asa mangarade mahita siagar Margajang, bangan. margajang. Lumobi masuhut bolon. Tap pitu batu. Ijolo ma. Las mangihut tita. Namaraha marangi. Raja nami dihamu tulang nami. Gurning sude matahe. Ijolo hamu raja nami siaduon. Ipu yudi hamu si peteon. Itonga-tonga hamu si harungguan. Molo petok kami hajolo raja nami alai hami madok narapa masuk dohita. Songoni masangap dirajai hula-hula nami. Mau liate? Iya. Iya, hita bereng cuaca. Ate, langsung mengatur bagas ma. Olo, amang baru. Gabi tulang gabi. Molo hami raja ni hula-hulamu. Unga mangarade pita makodang na. Iya. Barbusi namin. Asa huto-huto mo hami hula-hula na niyabangan. Si matuan namin yun. Bahan mamusisi doktoran namin. Naring-ganding-ganding na Iya. badang. Iya. Iya. Ay ma, tungkol. Iya. Iya. Masuk. Pot memuda Ay ma, tungkol. si dalasari dabaya Iya. bani bulan Iya. bulan si tenggerte Iya. jagiama Iya. tunggu Oh, no. koma Iya. bonani torton odokon hitam Ay, ada matutu. Rabna hita Lihat. Ibarat. manor torda Oh. Sita Oh. kasari Ipa isa. tam
holda bayang bani hitam isi malungun tere dasi deide aloya tor hon hitam odokon hitam ada Rama hitam mengodok dah Bintang narodangau Bintang narodangau Seidan Bintang narodangau Bintang narodangau Sakali mani ujeng rara Si halabolo Sakali mani umbe jelang Nasol tarhoro Bintang narodangau Bintang narodangau Seidan Bintang narodangau Bintang narodangau Ai matongo Sadikan nato naikan Boras sabur-saburan Iba mau ditingkan pasu Boras kita ganu pandang
giting doang doang Iseno lata-lata Lagi bahen sayurmu Haru lomam lomam. Iseno hata-hata Baru giting doang doang Rapa hitalau motora Utiga raya Rapa hitalau motora Utiga raya Ayo teman hehehe Iyo. Kita bergeser Sodik. Asabo ini semuta hula-hula tak. Iyo. Rapa hitalau motora Utiga raya Rapa hitalau motora Utiga raya Saibongan di longgi Dahora sabur-saburan Asik. Oh. Sai malo bedori Horas-horas sitagan rupa Iyo. Sai bonan di longgi Dahora sabur-saburan Oh. Sai malo bedori Horas-horas sitagan rupa Rapa hitalau motora Utiga raya Rapa hitalau motora Utiga raya Iyo. Iyo. Mosti uhur main raboto Mana di konang sononda Rugi ilu kumampu Mardinga cacinang saltu Otene foto Mosti uhur main raboto Mana di konang sononda Rugi ilu kumampu Iyo. Mardinga cacinan salbu Otene foto Olo. Kita bersama Sodik. Olo. Ipahato Sodik. Olo. Otene foto Lihat. Ulang somong tiap hari Otene foto Mosti uhur main raboto Mana di konang sononda Rugi ilu kumambur Mardinga cacinang salbu Otene foto Oh. Mosti uhur main raboto Mana di konang sononda Rugi ilu kumambur Iyo. Mardinga cacinang salbu Otene Iyo. foto Kita dulu Sodik. Olo. Sai boras di lombi Iya. Boras sabur-saburan Otene foto Sai malo bedodi Horas sinaga
Hidup. Dipercepat sotik. Olo. Hidup. Ipaisa. Olo. Oi. Botol kasih holang Ipaisa. Ijadohan sadokahan masih hol botol masih holang bambu botol masih hol botol Ipaisa sambil masih holang majalate. bambu Hidup. Ipahano sotik. Uta garma bari tabu domba habe terpasu pasuhan tarik nahabe au botol tarik sahala kau botol Hidup. tarik nahabe au botol tarik sahala kau Horas mahang botol nama narikona maranak marbaru mahang Hidup. nama Ipaisa majalang. Olo. narikona Ipaisa majalang. Ridik na hape au botol Hidup. tarik sahala kau botol Oi. tarik mahape au botol tarik sahala kau hehe Hidup. Ipaisa majalang. Olo. Uta garma bari tabu domba habe terpasu pasuhan tarik mahape au botol tarik sahala kau botol tarik mahape au botol tarik sahala kau Horas mahang botol nama narikona maranak marbaru mahang nama narikona tarik mahape au botol tarik sahala kau Ipaisa botol majalang tarik ate. mahape Olo. au botol Hidup. dari sahala kau Hidup. Hidup. Salina bangalo baria Jam-jamnya sama seriam kita mangotor Ia pahina mangin pas manortor Mangalo-alo hagan dupan si dohorta Tondong mangalo parpoda Jam-jamnya sama serohana mi masomba Boda hina syama mi malembang Ulang malembang humbai ada si malugu Imajolo sotik tulang. Nasa Olo. pangguang nabi Kuang nasa pagondragi Olo. Ase patorto hanamio Nama sanina Jana martondong Maranak poru Nasan pangguang nabi Kuang nasa pagondragi Olo. Ase manorto hanamio Nama sanina Jana martondong Maranak poru
Hidup. Hidup. Iya. Pautur sadik. Oras. Sa dulota, di na madyalo pasu-pasu parang asaripeon. Anak nami do, borumu na gabi parman nami. Anak nami na gabi hilam. Hidup. Walang tusungan ipo na karajay mo yun. Si baguran yung humdo, tulo-tulo ni si Panganon. Buhan namin masokong pa doon ni Matua. Tinopahudot tano, mangyuudol leyang. Hipas-hipasa mo sa luna si Matua namin do rambangan ng mga jalo. Tugalabi, narihamya na kamuna pa sa muna pa sa haton. Matutu. Sinoboti mami turang. Kasalam ma, utusan na. Marsijalam na itulo na ma. Olo. Songoni makamang buru nabi, bo kamu tuson ikatay. Bon. Olo. Ima na mabolas ni rohanami. Marhiti ho din ang mga lapa masumasuon. Ima buru nabi do hotela nabi siya jorni Tuhani. Marhiti hubo kami do idalas iatas ni pinggan na hot. Hupato pahami do ideke namomok. Deke sitio-tio deke sahat. Amang baru mau lepas songonon na boy terpasahat kami di tikyon. Ang giatasi rohani amata nomor 2 di bata 17 tahun. Boy, ujagar siya non na ng patupaon nabi. Marodo po kamu sa luhod na raja ni amang baru nami. Alaniya kamang baru. Gabi. Totong dohono nabi songo padok ni situa-tua na parjoloy. Asa titimba na tinopa hodong na ilas ni rumah. Mau lepas songonon na boy. Si palas rohamuna. Marhite dalas dohon dekke sahat. Asiro hadi di bata. Ditabay madihamu. Gok pasu-pasuna. Hey, matutu. Marsijalang na julo nabi. Marsisalam ni Julo nama. Iya. Kembali ke tempat. Ulala. Saham matik yon dihamu tulang nabi gurning. Doho girsang. Molo tungodong pe. Naik sepasa otong muna. Tupa. Masih uangnya nggak bagi si Panganon. Raja itu bergabung ke sini. Baru lagi Kalau kamu baru kuat baru dipintu tuh kiri beli. Sabi naman araw satu ulang tahun doon. Magdala sulong na ho magdala pagkakaro ka. Iyo asawi si Perano. Terus. Boleh tahu kita berbola, boleh ngasih bola dulu ya, bagi yang. Iyo. Nah, dua komudi, dua sekolah anak, komudi lagi, mandala komudi, mandala sayur, nah lagi masih udah hawe. Bukan untuk saya ini juga, kesulitan untuk saya tidak akan bawa anak. Ulang bunyi saya ini. Persuruh sama.
Iya. Juara kedua kurang lebih 3 menit. Banyak ini bersuara 13-an. 13-an. Ruangan loh. Terus dia kawan karena tulang. Oh, hidup. Cara hamu. Hidup. Masih kiri. Hidup. Ya. Wah, ini sudah bola. Kurang lebih oke. Bersama kalau hidup. Baru. Kau kurang lebih berani. Hari sudah ada bola. Oh, Molo nung ngasih Ita kop sa Parhobas, dapat si pangano bet kamu barita. Oh. Dang siko do berisi. Oh itu. Kurang dope. Tusan ini tusan, baik kamu jo tusan. Kurang Ulay lebih san. tolakan, Rombongan ya. ulay. Mau kamu jadi husak kurang. Dia do. Oh lo. Bagi kamu jodoh. Kurang dope. Oh lo. Oh lo. Bawa kamu sambil na sumaragotay. Ido. Lagi-lagi bawa kamu tuh son. Naso margota 2. Tuodoran di hula-hula. Iya marga kurning. Naso margota bawa kamu jo 2. Masulang tupar babatuan. Na Yerik. Baru Halo. Iya. Sama. Sulang mo tupar mangudan. Tuan ako namin 7. Iya. Sulang mo tua. Abang nami Pak Erna. Iya. Sulang mo muse di Sanina. Pak Anes. Sanina. Pak Anes Sigiro. Iya. Sulang ma muse Tuna Boruna. Iboto nami Permedan. Oma ulu ni reke tu pinoparni pagule. Na Boruna. Do Boruna. Pinoparni Sulang mo Tuna. Boruna. Opu Oke. pasir do Boruna. Opu padang do Boruna. Abang Borung. Hurang do pe si pangano tudoran di hula-hulaon. Naso margota Pak Nai. Iya. Sulang mon dirajai bona tulang nami Matanari. Oma ulu ni reke di pinoparni. Sulang mon tu Opu Wonor. bona tulang nami Matanari. Opu Wonor. Oke, langsung. Opu Bikulan. Sulang mon di bonani hari nami si Marmata. Opu Saribu. Si Marmata nih ai. Paro kamu tunjuk tangan. Oma ulu ni reke Aya. di Turuatolu. Sulang mon di hula-hula na marga-marangki. Si Borastoba. Na Barjolo Manik. Si Marhiteo Borastoba. Pak Jessica. Manik. Si Iya. Borastoba. Sulang mo di hula-hula namin na marmaranggi Baruto. Manik. Pasato akang Jessica. Baruto. Oma ulu ni reke di pinoparni si Raja Bodar. Sulang mo di hula-hula Raja Bodar. namin bapa na marmaranggi. Na Barjolo si Galingging. Puraduk. Tulang persilalahi. Ini ay. Raja Mangaretar di Bartaraja. Iya. Sulang mamu saya di hula-hula ni bapa na marmaranggi Aritonang. Oma ulu ni reke di si Ari Raja Tonang. Habiahan. Wah, Si Raja Habiahan. nung nga mardalan leh. Iya, Ari Tonang. Si Raja Habiahan. Hula-hula nami na marmaranggi. Hula-hula ni bapa na marmaranggi. Si Raja Bodar. Ari Tonang. Oke. Iya. Si Raja Sama Bodar. nakika bor sebelum nga sa tate. Jabar tu Pak Agnes Sikiro Sanina. Video Sanina. Pak Agnes Sikiro. Oh, isosok. Unang gaib bebanito, unang erget bebanito. Sotu kelas guru hawano, sotu tarhapurawan hona mabungani ate kuito. Unang gaib
ku tuho asia Badana tina golapau Maluru sali popotau Walala macalahi ho Mau lihat si Maria Muna. Akan tunang. Walala matapo Tolong yang lihat. Igora na buju Panggilan namin ang pagkukulang kita sa daro. Molo sa sakapay aleito O ano ku hotu dalan na tiu Molo sa sakapay
susah Mona Diari Sinar Mata. Siana Mona Diari Sinar Mata. Tiki susah Mona Diari Sinar Mata. Mata. Ulur Jember Tontok Nani. Tontok Mangihut. Si Payung. Goyang Manginang Si Payung. Ayo mak Mulana tung rambok jalawo ata Sian mulana tung muli jalan denggan Jember Tontok pembuatan nih. Mulut Aha, Anggi. Manik. Dia juhodo Manik. hasian Di rohabi di rohako Pembuatan nih. Aceh Sika. Manik. Mata di hari bulan bintang nadi ginjangi Barutu. Siti Rajai, tangi Barutu. barat tanam taburuni Diri minang diri kon Roha minang roha kon Masia jual jalan masia holongan Ola kono di rohaku Ola kono di ngoluku Oh itu pergaulan Renova rahasia Renova dana lagu Renova pergaulan Hola kono nafas orang rohaki Tangan di atas Mr. Zombie Kaki di atas, tangan di bawah Goyang, nanekil Saru baru gaji goyang, hei Baru pasarimu Baru gaji Baik Matahari hari bulan bintang nadi ginjangi Siti tangi di badan tanam tapurni Diri minang diri ko Roha minang roha ko Marsia jua jalan marsia olongan Kabar tuh hula-hulai. Ola Apa nomor kono lagi? di rohaku Si Gading King. Ola kono Si Gading King, di sadu. ngoluku Oh itu Sebaran. pergaulan Si Gading King, di sana. Renova rahasia Ari Tonang. Renova Ari Tonang. dana lagu Ari Tonang. Kasih desa. Renova pergaulan Ola corona personang rohaki Renova rahasia Renova dana lagu Renova pergaulan Ola corona personang rohaki Kalau kaca bisa pecah, kayu juga bisa patah. Tapi cintaku kan nyai, tak akan bisa berubah sampai tua. Cintaku tak akan musnah. Cintaku kepada nyai tak seperti sabun mandi.
Apabila sering dipakai makin habis kurang wangi. Percayalah cintaku suci kan Nyai. Percayalah Nyai ya, hanya Nyai seorang. Ku jual baju celana itu semua demi Nyai. Aku kerja jadi kuli demi Nyai. Walaupun Madonna cantik, Marilyn Monroe juga cantik, tetapi bagiku lebih cantik Nyai. Aku rela korban harta demi Nyai. Aku rela korban nyawa demi Nyai. Toke mati dong. Hehe. Wer, sawer. Hehe. Ayo, ayo. Nang kamera lah. Dah. Dua hali. Om Baja Melate Barahu. dito. Dinompar diompongi. Napangapatan. Melate dito. Siakangan nomor sada. Nomor sada. Melate dito. Opung nomor 2. Opung nomor 2. Halasi Waringan. Cintaku kepada Nyai tak Opung nomor seperti 2. sabun mandi. Apabila sering dipakai makin habis kurang wangi. Percayalah cintaku suci kan Nyai. Nomor 3. Halasi Crimson. Nomor 4 halasi Sampai. Sampai Pangapatan. Halasi Mereng. Pasada. Si nomor 5 Suhut. Si nomor 6 halasi Pormi. Ku jual Salah si Pormi. baju celana itu semua Si nomor demi 7. Nyai. Opung John. Aku rela jadi Keluarkan kuli Opung John. demi Nyai. Jabartu. Walaupun Pintu baru hati sana Madonna walu. cantik, Oh, no. Marilyn Nakariting, oh. Monroe juga Nakariting. cantik, tetapi Pintu baru. bagiku lebih cantik Sigiro. Nyai. Aku rela korban harta demi Nyai. Aku rela korban nyawa demi Nyai. Cintaku kepada Nyai Silacak Kuta tak Balian. seperti sabun mandi. Silacak Kuta Balian, Apabila Anong. sering dipakai Dak, Anong. makin habis kurang wangi. Percayalah cintaku suci kan Nyai.
Sebelum aku tahu apa artinya cinta, terlena aku dibawanya ke sana. Setelah dia pergi, baru aku mengerti, ku telah jatuh Jembar tulungan cinta tubuh. Sialoho. kepadanya. Sialoho. Oh, Sialoho. aku rindu. Katakan padanya, aku rindu. Sigiro. Oh burung, nyanyikanlah. Katakan padanya, aku Rumah Sonti. rindu. Sida Bariba. Oh, Sida Butar. Sabele sabele siriaria mga kajaro basi toho tu bariba hatu Sinebak. amani malogo Sinebak. bibi nawalam tapu kau matata anggi ku merseherse ibo tapu matata Tampur Raja. marjuni Tampunan. isa patalu hati kancang kise oh aku rindu. Katakan Tampu padanya, Bolon. aku rindu. Tampu Monot. Oh burung, Bintang. nyanyikanlah. Bintang. Katakan padanya, aku Banjo. rindu. Haha Angki na Isubulon. Sigiro. Nama Jamuy. Asuton. Sebelum awak tahu Setukir rumah apa setukir. artinya Sang Rebe. cinta, Pasal. dan Oh. aku dibawanya ke Ramba. Sialoho nak sialoho ma. Setelah dia pergi, baru aku mengerti, ku telah jatuh cinta kepadanya. Hey, hey. Oh, aku rindu. Katakan padanya, aku rindu. Oh burung, nyanyikanlah. Katakan padanya, aku rindu. Sapele siriaria mangaka jarum bosi toho tu bariba batu kojo amani maloto nabi bina malarun tapu kau markata angki ku merseherse iwo toku markata talwa marjidi sayang geteng hidup koko. Aku rindu. Katakan padanya, aku rindu. Oh burung, nyanyikanlah. Katakan padanya, aku rindu. Bunguan ni sila'y sabungan at tatsong. Bunguan ni sila'y sabungan. Arisan ni sila'y sabungan at tatsong. Malah hatiku sarang rindu, pada siapa ku mengadu. Kalau hati bertanya selalu, berlinanglah air mataku. Akan Dai ku Marata. cari, walaupun Bunguan Dai marah, Marata. bila aku berkalah. Dohon Lau Raja. Kau
berlinanglah air mataku. Akan ku cari walau kemana, walau ku berkelana, ke ujung dunia akan ku cari. Bila hatiku sedang rindu, pada siapa ku mengadu. Bila hati bertanya selalu, berlinanglah air mataku. Saya Sarao, Mangarani tahu pulang kami tinggi. Rombongan dari Jambi Riau. Rindu, rindu, mengapa rindu hatiku tiada tertahan. Kau tinggalkan aku seorang. Rindu. Boros. Sahabat bersekian. STM Tanjung Baringin. Keluarga Pasar Ibu, anak nami Joshua, di Sorono kami reta GSA seprovinsi Jambi. Ima dongan saprofesi dongan saulamu. Di sana di gokodoh jojomu nasaha tutong-tongan ibungata. Alani nakaning jala rap manggudur hodo kita tu gereja. Jala takas tabegi hatan itu hatta. Parhordani Kuria GKPS Gunung Mulia. Hidup itu GKPS Gunung Mulia. jadi kalau Ini ada siap. horon nami masih halong mahu Alani, oh ipasada dong, isado tupan di wanita. di pasu-pasu tu hata. Jadi di son adong songon sesuai anggaran dasar nang Isomba kadupan majelis otik manang sesi godang, bapak inang asa naposo dohoro sekolah muson minggu. hata nama dua Ipadas. si titik masuk kopang golang-golang pangarauna tunggotik manang godang debata nama nabai aka pasu-pasu. Jadi songon di masih rohon nami asa songon hata poda mesti tabaun nami bolong ngaido inna marhaso hotan songon ni idok ni inang padita nakaning soma disalut daka ulaun daka naposo teh. Jadi songon ima hatari di bata hidup adalah kasih. Ima buat tutong-totongan di kehidupan muna di tong dalam muka keluarga na baru. Jadi mahamu keluarga nagabe situruon, nagabe keluarga na dame, marhide hatane tu hata lang dijakuk kamu nakaning di tong-totongan di bagas niurei. Ima serono nami. Jadi ope arong demi mendapai kadongan. Tapi ibu Bagi hamuang. Sok kami rodong Sude na amuna yung tangmo, siyan na isupulon. GSA na dong di wilayah Jambi. Torok sopiga kami di son dong amuna sa punguan ido aturan ni pungwata. Marhitehoni kami siya tonga-tonga ni pungwata madokon selamat berbahagia ma di lain nami nang songoni di boto nami. Takas na kining nungat tutong kita mabegi hatani na posay. Kami marpangiduan nagabima si pahitutota ujulan nereon. Butima. Kami amang nunga tung masaydo. Mulai siya kota Jambi saha matupaka baru nang saha matuluaton. Nung tung masalas rohanami nang marha sohotan imadongan nami sa punguan. Asabe kamu mamang lagu si kacang koro. Lambang bunga nari turang belada jera, gula batu nari turang belada jera, gula batu
kacang korong hari turang-turang, oh si kacang korong. Hehehe, mana? Solipkan turang. Goyang pinggul sayang. Sampai bawah, sampai bawah. Sampai bawah. Lema berjalan hari turang-turang, oh si kacang korong hari turang-turang, oh si kacang korong, oh si kacang korong hari turang-turang, oh si kacang korong. Hai, dengan hari turang. Oh. Jadi dairi do asalna putra sumbul nalatu Jambi romo saya bona pasogit sone dok ni hatana matua tabori naga biri baru di padu muka capajang tabu arang-arang dairi padu pun itu selain padang balu gedana ba tak ba pengat itu son. Jangan no pena. Pandang adik bang. Selayang, selayang pandang, angin goyang, jangan bergoncang, jangan ragu dan jangan bimbang. Ini lagu selayang pandang. Lama sudah tidak berenang, tinggi rumput dari lalala. Lama tak ku pandang, hati dah bimbang. Lama tak ku pandang, hati dah bimbang. Layang-layang, selayang pandang, jangan gadai bergoncang, jangan ragu dan jangan bimbang. Ini lagu selayang pandang. Kalau tuan kelapa buan, tidak buat kelapa balik. Kalaulah tuan, siapa lagi? Kalaulah tuan, siapa lagi? Tidak masalah tu satria. Layang-layang, selayang pandang, nanti di dalam bagai bergoncang. Jangan ragu dan jangan bimbang. Ini lagu selayang pandang. Hudur. Tidak, nama ribu turang. Tidak, pahitsa. Ilo, jalo. Tidak, nabi irbe jalo na lagi. Ulahi. Layang-layang, selayang pandang, andai di dalam bagai bergoncang. Jangan ragu dan jangan bimbang. Ini lagu selayang pandang. Kalau tuan pergi berburu, carikan saya sekijang bola. Kalaulah tuan asik merindu, kalaulah tuan asik merindu. Layang-layang, selayang pandang, Si Hotang. di dalam rasa bergoncang. Anak si Hotang. Jangan ragu dan jangan bimbang. Ini lagu selayang pandang. Tidak, ode mana? Aroma na porui. Kau keluar na porui. Oras. Orse.
tinahomena tio beno tu panahatan ben dabang ma godang tio padumu tu hasatan. Saha, saha di solu, sai saha dan tu bantean. Horas, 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 horas ma tutu. Horas. Saha Di pungat sa di bagas sa tikyon. Jadi di padjo muna dihamu keluarga Pasaribu tu rombongan nasian Riau alay los mangihut tami doho akan atua-tua ni anak kotai naong marsi jalwak kalakon marsilianan diak kabar dotuni tung songoni ben no diharo nami amang su nami doho to diole jos ba las maroha di badan las rohani todi makira sian na daw maju sian na jumonok dianggap gabian doa kapar sauliat tua katikinan ng ro sirok putih hami sian akan atua-tua ni dongam mate dohton partikenon hupas hatami tu dongamu sa pungwama Itu tu paut ta tua mata nama tua de bata nasi tom mangiring-iringi daging doho tu ditaga marsada-sada. Jadi ido tu terlombo bima hudo hataku na tuan ni dengan nami oras matulang oras manatulang. Nyom mahami napo sosial Jambi dengan ni anak muna. Di dokon alani di dokon jujuna do asaroha nami son namarlas roha do nami ima di pala ulau tadi bagas tikion. Jadi Tuhamu dengan pengantin dengan nami pengantin baru dengan nami selamat mati selamat menempuh hidup baru di hari nauli di bulan dengan di tahun parasiano hari naipai mahamu hari naipai tehamu di nama calo dengan persarepia kamu sian amat nomor 2 de bata marhite-hite hon napasonai ibaga sian bagas joro ni huriata di baini lapatan ni sikion sahmaho gabe ama na lapatan na somaho di hapason ho maho di hatuan di nalamang ulahon luga ni dong aparserpion maragam do akka si balosa bolo tung sada hamu si wakara sada mahamu si buan nabur asa boy totong dame rumah tangga muna gabe rumah tangga si tiru honon di lingkungan sang suami di Huria. Jadi di son adong do na pinasahat nami siak kita jalan tu hita don ya tung na songono pe asa do honon nami ma si titik men na si gopak golang-golang pangarau na iya tung songono pe na boy hami patubupa sego ma pinazuna jadi Manggabe. nang pasato silua na hami mohon perhatian tu na tua-tua las nami. de kamu mah godang Ye, husipi mobil Fortuner nomor di Pasaribu kita mau lihat mah maju maju
Jadi disongoni permusik nami. Baik kamu man lagu Kacang Buncis. Songoni pe na dibuan ni akadong amun akaning las marohani badam las ma nang rohani to dimit masih rohon namiate. Jadi lo si tusima ala rapak doh ami doh akana tua muna. Jadi molo tung songoni pe no dipajangon nami marado kamu si dohon nami asasa masulu sa matubutian ni tigaras. Nunga sa beulot to dibuka sa sadarion. Tujuan narion liling mahita mangulu saat mahita horas-horas. Siruk putih mahami yuk tusi. Amang padelami. Si. Asa borhat kami majalang bonani hasuton nami di bagasa tikyot. Ban edena di kami rodoa usia luak dadawi. Tolong mobil Fortuner ama asal digeser dong mesin dua maina. Mobil Fortuner ada dua, ada orang haha. Asal tak geser dong mah. Kasih tolong mas kita. Owi tona uli lagu udah nampora susuruk doi nang haba-haba ubolus doi udah nampora
melihat itu Tuhan ni, ala ipas-ipas dohita sudi, diari na dengan diari na tiuron. Ison roh kami, sian serikat ni Bapak Joshua, masih serikat PSM. La, soal ni pe, perjong-jong kami, las marohamu di biasa tikion. Nondok hatau semua tu Pak Joshua. Saya yang giat matutu, anak pirsa sitani roham, ina membuka rumah tangga. Anak tahun 2001 naking ani. Saya simaron Tuhan, saya dileom ma anak tapangido anak sitani roham. Tengah hilang si Joshua, saya hatok matutu, na ipersitam davok mumay. Tengah nila usahamu, di Pangaratuan di Jambi, saya rotu maju nama dafala. Jadi semua sama ni pulih hata. Balik tengwan nama gawe tumud dalos laluan. Ari mu nama gawe asal mahamu marsi paululuan. Baru ahon. Bitang narumiris main na obun na sorok. Anak pwede hamururis boru petung torop dilihat hata. Pasahat tot ni suluman na sa tutugaras. Nung saha majalo pardong asarevyo nuhut majalo pamasumasu sebagai jorong atau Tuhani. Saya saha matu panggawian saya saha matu parhorasan. Kalau soni ma saha nasian hamil serikat. Aliate ba. Tuhat ka pardengga basai ala dilihat do diho ro sada parmain muang. Songon dani do komi ima parmain ima bolu. Saya hatok matu tuang gi songon nakapangi do tuhat ka pardengga basai. Ini tiad dor nama parmete ase cor marpahop huang gi. Mangiring pahop si sianana cebon ka ima bolu ni mana dana. Ate matadok ko tutuhat ka pardengga basai. Nasi marohana. Jalo masiat tamyang tanang. Jalo matamyang ta. Ate ma. Naking hurang makatay do pewaway non ha. Adong natanggaran dasarta nata papungo sa inggiya matutuon tungkitu gula at simtusira. So ngono pe natarbay serikata hita do na mamuka hita do na madjalo. So ngoni majo hata siyan hami kita bedongan. Tamadok mulate tutuat ta pardembukan basay di eda do ito. Eda isok kami ro sia ceuta ceuluma. Parjole tamadok mulate tutuat tai dengga sa peutikior do pe uloton janggi masa penon selesai dengga non uloton. Ison eda anggaran dasarta me botap sadion. Say naring gamon tungoti peon say tong jimon tugula acip tusira. Tu kedua pengantin. Selamat berbahagia adikku Nadua. Semoga cepat dapat momongan, Tuhan memberkati. Mau lihat? Aja. Kamu amang para musik nami. Roka ini naon bay majo musik na tecu. Ati asam marjo ke tinala ko. Kasi may pasata mi las diroha nami lah. Dapat tuh namang dapat tuh. Seju abis buang buka sama buka pesenyum tiap hari sampai player tenang mimpi kan orang manis like nona tetu selang cuek aduhai Kan nona suka jangan buang buka jangan selang cuek nanti malu di nona Kan bilang saja jangan pura-pura abang suka terima asal ada nona bicara Seju selang cuek baru malu Aduh hari ini
sedikit kan bisa. Coba kasih effortnya saja. Kalau memang cocok bisa datang ke Jabu. Hey! Statue, statue, setelan cuek baru malu. Aduh hari ini mau juga abang yang rayu. Statue, statue, setelan cuek baru malu. Aduh hari ini mau juga abang yang rayu. Statue, statue, setelan cuek baru malu. Aduh hari ini mau juga abang yang rayu. Statue, statue, setelan cuek baru malu. Aduh hari ini mau juga abang yang rayu. Statue, statue, setelan cuek baru malu. Aduh hari ini mau juga abang yang rayu. Statue, statue, setelan cuek baru malu. Aduh hari ini mau juga abang yang rayu. Horas, Horas. Jadi sama ni kada kamang. Biar muested nami. masuk, masuk, masuk mikroskopnya. Bayar, bayar dengan piring gantung. Ikan kasih tanda dengan ada. Langsung masuk, masuk minang dia. One more time. Masuk, masuk minang mikroskopnya. Bayar, bayar dengan piring gantung. Ikan kasih tanda dengan alat. Langsung masuk, masuk minang dia. Coba mama, mari, buka pintu untuk saya. Sedikit harta yang kami hantar sebagai tanda cinta kasih. Masuk, masuk, masuk minang insoskopnya. Bayar, bayar dengan piring gantung. Ikan kasih tanda dengan ada. Langsung masuk, masuk minang dia. Hehehe, mana? Hehe, mana? Maju digoyang maju. Masuk, masuk minang insoskopnya. Bayar, bayar dengan piring gantung. Ikan kasih tanda dengan alat. Langsung masuk, masuk minang dia. Coba membantu, mari, buka pintu. Horas. Dapat kata-kata si dia. Saya sahabat Datu Bertera. Horas, horas ma, horas ma, horas ma tutu. Jangan ni anak ko namin. Sedua ini. Mungkin di sini kami hanya beberapa orang saja dari teman sekelasmu dulu dari 12 IPA 1, tapi tidak mengurangi rasa sukacita kami atas pernikahan yang sedang terjadi. Jadi di sini walaupun kami sedikit, tapi gudang do kami amang do inang. Alana di pangarat tua do dongan namina deba dan boy tuson. Jadi holak kami ma perwakilan otik pehami marpohabay nama Lydia. Sehat-sehat, semoga langgeng sampai akhir dan semoga cepat dapat momongan. Sedikit yang kami bawa semoga bisa membahagiakan Lydia. Terima kasih. Parmusin nami. Ala so pigahal kami rotuson ibaga stikyon. Berbagi dong mami berkamu ma lagu na hompartu siya sa jelak kami ka pangantinon. Wala ti. Una. Iya, karena ini Pariban dari Jakarta katanya. Galip, Bang, galip. Iya, goyang Pariban. Hehe.
Tua Pasaribu serta keluarga besar semua diberkati Tuhan, diberi kesehatan, rezeki yang panjang dan juga umur yang panjang untuk kita semua. Dan teman-teman juga untuk yang belum juga didoakan supaya cepat-cepat menyusul. Sekian dan terima kasih kami sampaikan, kami dari keluarga besar Dubelisa mengucapkan semoga berbahagia di rumah tangganya. Terima kasih. Dan gudangan nomor mangkomak. Oh loh. Langsung akad. Oke. Iya. Kedua kali. Ahut. Oh loh. Kotik-kotik maya teh. Hulit. Cepat. Oke, 3 kali. Pagodang otik. Ido. Oke, atau mak dapok na talululit pa na talay. Dia mo baru nami, terpalipos sa muon. Mak Sri, Namelani, Nakong, selamat po kamu John. Kami, Gabi. ido na matua mula magurang bulbolon, baga may benong babasige, mula mabulon anak, bayanon may ho marto ripe. Matuto. Akatulang, swangsong na binoto muna na king, dinang taudurhon, baru muna nalago biparmen namin. Anak namin nalago bihila mo siya bagas joroy. Lasi bagas sa stadium, marulupulop dahil na to dinami. Isom magukan namin, ada naguki, mardapot to rajay. Yan naman ko ba si matua namin, malala na imanuna. Imahata na, jali manido na tulang na basamang si matua. Mauliate man diri batang. Mauliate madira jani amang boru namin marga pasaribu. Dinong takas si senabi doho sukun nabi. Naong di pabotoho kamu, maradopok kami. Lumobi madiari na sugutan di partakok ni mataniari. Dinaong rapak kita mangudurhon. Boru namin nagabi parume muna. Yan ako muna nagabi hela nami. Las didok amang boruko. Ditikiyom mahamu pasahaton adat nagukto kami. Las roha nami amang boru odong padok ni nabatuan na badok. Pitu lili nami. Pawalu sigya nami. Ungaulibe ni binami. Odok kamu amang boruko. Gabi hamulian di boru nami. Matutuak ka tulang. Rung. Gabi raja namin gabi. Alay sa tabi jo ate tulang. Molo petong raku pa botohon ala ditikin na bulan na lewa. Pengotong takas kita te. Songon nedok ni na dua irobia pinggol tubuh na horno do ni pana. Nang pehamya kageleng mo manukun. Sudedo hamu manangihon ate katulang. Oke. Amang boru. Husuro hami raja ni paribambu. Nyoma pangalapan ni pangguhin ni sinamo ni parumaymi. Pangalapan sinamo timo tulang. Olo panggu kita huranggok. Atong Olo. tapasa mapangguhin ni pang sinamo ti. Iya panggu kita huranggok. Pasatang umatu raja. Amang boru. Gabi tulang gabi. Nyom marapanggo kinay 5 juta na yate. Katulang. Holak kudara amang baru nga paspion. Alay manang bohape lekku. Jamak kamjo. Apa samang baru? Iya, terlangsung buat on iho. Olo. Jadi PT Hupasahaton. Gabi. Dihamo amang baru kung marga pasaribu. Matutuyo raja Las rohana bihami kahula-hula mo marga pitu batu. Ima dinang hoto jalohami pangguhini sinamot ni parumemmi. Matutu. Atong dohonoku hatanina dua-dua tulaiku doho ibotokku. Diholay dohoto ito marhite tangyang nami ito amata na martua. Asirohana na parjulo sehato. Asaboy permudu-mudoho ima yanakotay. Alani idohonoku hatani na dua-dua na madok. Ador haduk ka tugu-tugu ni lobo ador hatiti tugu-tugu ni horbo. Penggeng maho saur matua lay dohoto ito. Napatugu-tugu pa hopo sahat mahoho na marnini marnono. Matutura raja. Dihamu akamang boruku na marhamaranggi. Gabi raja namin gabi. Pinatiko kujur ito pinitapian. Hudia pihamu akamang boruku na marhula boru mangalaka. Sa itu si madabota parsaulian. Sahat-sahat ni sulu sahat mahubotean. Unga sahat hujalohami. Adat nagok. Siya kamu raja ni amang boro nami marga pasaribu. Hot mahita gabi.
hot nang tupar horasan. Yey, matutura dyan. Songoni mamang boro hupasaha Bawya, majokoy ng bawya, pangitubo. Oke. Jadi songoni mah diho anggia dohot inang anggi buru. Diari nauli diari nelapokon. Ima marhite hod dinang rapak kita mangudur ho boruta helata. Hujoroni Tuhan na majalo pamasumasung perdongas sa ripion. Tangi ako maborutay do helatay na gabi keluarga si tiruo ko keluarga na olo mangihut. Ang giata si rohani Tuhata asa maranak marburu may itu area ka na mangihuton. Niob mapangguhinay inang bay mo na si matusira tonggi mo tugula jalo hamu may nang. Asingat lala odong lim na lokot yaw maraon. Idoy. Amang baru. Ya, itu lang gabi. Asmareta tutu. Molohami dang manuku behami marga diham. Matutu. Nian molohata ni ada ikut suku doate. Alay babiara muru anona bapakku hamule na hinang amar sita kita bahasa suku nomuin mo. Jadi dison rodo hami madapotok kamu bapak tua nami. Ima marhite hon dinaung majalo pamasu-masu perdonga seripeon. Ima boruta bereta dohot helata. Marhitei gudang dohu jalohami. Ima sinamot sian amang boruta marga pasarib. Alani bapak tua dohoto inong tua. Dang pulut rohanami. Nahujaloi nasoteki iko pasahaton nami do tuhamu. Alani di hamu bapak tua nami. Molo petong songod dia non. Nabuy tarpasahatami sinamo ni borutoy. Las maroham. Imatadana nahita sisada anak sisada boru. Beremi berek kudoi. Boru taon burum doi. Jala helata doi. Jadi songod dia peno di pasahat day nangon. Ulima roham asa dapot songod na nina tua-tua. Asa titim mana tinopa hodong na iles ni rumah. Godang otik sinamo ni boruton. Hupasahat tami tuhamu bapak tua. Asima rohani debata. Digukima dihamu pasu-pasu. Mbak tutu. Ditabani diho bapak. Nian nakikataki nasada dohita. Alay po rohanami mulai tikyon hupaho matuhoy borotay manang nabohape. Dapo songo padok ni na dua-dua na madok ho pejabui na iho ni gulang-gulang. Unga hot marho ripe imaberei tung boroni sepeyalap tong do boroni tulang. Apalagi mahita sila sa bungan. Pos rohanami ati babate pasahak mayo. Iya. Olo. Ido. Ay baba. Didok nama tuai songgok maina manug sabungan tohometu atas batu horas mahita peparan nyopi raja silai saungan tuan debataman nama masuk-masuk. Batu tuh. Mau lihat mah dihita. Hita nama dokonokku. Hita peparan niopi raja silahi sabungan. Alai di bagasa partikianon. Adat doh uhum na binukan nio putta si jolo-jolo tubuh idotong na lanjuton. Amang udah. Tapi ma bapak tua. Kami masih nomor 4. Kamu masih nomor 7. Jadi pas dia daton. Kamu nama kami. Anggi nami mahamuna. Jadi pas ada kisah nadokon ni aparakon. Dang pola sukunon ya jelas. Nunga marsi botuan jelas sahuta dohita. Jadi di bagasa partikianon amang mudah peparan ni opui raja silai sabungan. Perjolo nakan di pasata muda tu kami juhut namar saudara. Tong sian upa suhuti. Berarti nadokna hita sisa da suhut. Sonari di pasata muna. Di bagasa partikan na leheton. Iman song sinamot ni borutai. Mau lihat ma di hamu amang udah. Gabi.
nunga di pasahat tamuna sinamot na godangi dang pulut tutu rohamuna holak kamu majalo sinamo ni burutai ilek kamu do tuhami hita na marahamarangi poparan ni opui lasma rohanami disi parjolo hasahatan ni song na di pasahat tamuna tuhami sinamoti adong hatani nama tuan nama dok hase-hase ni nagulamo di bahay matusalean horas mahamit tong nama jalo tuga dana mahamu sikap ni nama ngalean Matutu. jadi di bagasan partikyanon tar lumobi ma dilekku doh ibotokku huboto do boto huboto do lai semangat mi las ni rohami ima na pangulihon berenamion segajang ma umurmu asa dapat sama padok ni nama tua adur haduk ketugu-tugu ni lobu adur hati di tugu-tugu ni horbo pepeng maho sorma tua iko saha do andoko di tugu-tugu pa hoppu alas ram di si mau lihat mak songoni manang di berenami helanami berunami ini makan Itu. sidok kurun nami dang pola gajang alana ho bere hela doto buru nunga begejang pengalamanmu jalan nunga berpendidikan alai pas maru dia daton alana dia rerting nangro atung mol alani akka peradaton tunggurak sedala nota jadi nak di jaloho pasu-pasu perbogasan ima sia joron itu hatta nikmati renungkan jalan nunga di jaloho nak keningan songon ijazah HP molo dina marsikola imana jolo tamak do asama davo ijazah HP odang dang do pedi mulai rumah tangga nunga madavo ijazah masuk nadisi dang marnata mat anggona berkeluargaun asa tok metong dos rohamuna asa dapet cita-citam pos rohanami diberenami adong do didok akahalakan molo adong eselana kurang pendapat tamuna helanami berenami do borunami idokon unang laho tu jauhan kami do naroin na yang pasti alai molo songodipe dibaga seperti kon molo adok selisih aka pendapat rohamu tu jauh nami buat kamu na tahu dan alani kau perbedaan jala jolo martang yang matok kamu na asa rohamu mada potok kami berarti dang dong BAK persoalan jadi song nima diberi nami di buru nami songo padok nia parakon nakaningan jumlah kami tong dodokon nami tong dolo bangi nang pedi ditutupi bere rere tong do baru ditulangi nemanang mangisi di alak bere jadi song nima diberi nami do buru nami asa hot patok song padok ni nama tua dakani arirang menapiak di tongan nionan badan muda sejadi sirang tot dimuna marsi gom-goman Matutu. jadi songoni manang di hamuna ka angginami halahau sinor pitu kami si nomor 4 dang pas matutu sondok koni molo hojolo kami buri dang be molo adong ulon ni beret tahun ibotot tahun molo dijolo kami rapa ijolo do hita Ido. molo iburi hamu rapak diburi do hita asal hat matong balik tang mapagabe tu benalu sita doan ari tado gabe kita boparan diopi raja silai sabungan ala hoti tamar sipa Matutu. jadi songoni mah diho inang na tua-tua boras pirima he Boruta. bertahun Iya. helat tahun boruton Iya, dami dong. Dong. pasir jolo Baik ko si Majujong na harboy piri. Ido. oh ya nama lulus ya boras pirima perisi dapat ya Iya. Matutu. Ido. Ala. Ala. Terbaik mo si Baba. Ido. Ala. Baik jo hulay taro ibo tota Baba. Ala.
Olo. Gitu. Ngabe? Iyo lo. Pada nami dinang marsordame hami lohot ima tulang nihela nami asaro hami madapot na sila bajaw na hobar tu si. Satabi mamang, amang raja bolon. Satabi mainang, inang sorry pada. Satabi di hamuna, oh tangan doa sahuna. Naro tu pesta uju, di anak nabio. Dunga udur behabis, dohot parboruan. Mada potok kamu tulang di pangoriong. Nalaho pasahaton, titip maraku bong. Naro tu jolong buda, naliat nalolong. Bulung nama tapu, bulung di sinarasunan. Di jaloman titip maraku, di dong mahata pasu-pasu. Kakari hau dulang, baik pacamuran di rere. Saya hodori bolu di tulang, bolu sepedi ala pere. Saya hodori bolu di tulang, bolu sepedi ala pere. Satabi maamang, amang raja bolon. Satabi mainang, inang sorry pada. Satabi di hamuna, oh tangan dengan sahutan. Naro tu pesta uju, di anak nabio. Dunga udur behami, dohot perboruan. Mada potok kamu tulang di olion. Nalaho pasahaton, titip naraku bong. Naro tu jolong bulan, naliat nalolong. Jadi songoni madina sinahutar margana gobarong niopir raja silai samungan ala tanalo sinamot ni borutaw tanalo sinamot ni boruta ina pasahato pasu-pasu manokina margite ulos si tororaku sipe hupa katani tidak saluku iyo boti mahani Tulang, bordi sepedi ala pere. Saya hodori bolu di tulang, bordi sepedi ala pere. Woi. Iba Isa. Las Paloma, tua sahada si Dio. Salah, sahat di solu, sai sahat. Sana, dua tolu. Horas. Horas ma, Horas. horas ma, horas ma itu. Iya. Kamu tulay namin doho iboto nami. Bay jo musik sa hujalo hami jo sian nyo nakadidang didak kuberengon. Olo, bay. Maju. Iya. Oi. Oi. Oh.
roha sukses sude. Jadi son amang buru son edok na buru nami neng pasoton naima ima songon ulus pasamot ima huang buru na buru tung pesongonon nabu isi benon nami tuang buru na buru ba las morani amang buru na buru mulai ati ma. Jadi songo manabay bona hasuhuton. Wala pasupaswani manadohonok ko ate. Dilay ko dohote botok ko. Dilas ni rohata hita na marhula buru. Imatong dinaong south boro nami. Nagabi parumay mo dilay ko dohot ibotok ko. Anak mi nagabi hela nami. Marhitei siya kami kahula-hulam. Ison hubuak kami do. Ima parhitian ni paso-paso doon. Dilay ko dohot ibotok ko. Posroha kulay dohot to ito. Unang bereng siyan bentuk na. Alayang giyang masirohan ni Tuhan. Ima ulos pasamoton. Manamot na uli. Manamot na ding gamay tujolason. Dilay ko dohot ibotok ko. Ulos na gadyang. Tugadyang na babarita gabi. Barita horas di holay dohot to ito. Ulos na hapal. Tu hapal na badalan de parsaulian. Dohot ulos si toro rabu. Tutorop na ma pinoparmo. Alani totong dohonok ko songo padok ni na tua-tua. Ador haduk ka tugo-tugo ni lopo. Ador hati ti matong hihot patugo horbo. Penggeng maholay dohot to ito sa urmatua. Na manugo-nugo pa hopo. Sahat matok ko na. Tu namar nini. Tu namar nono. Pinatik ko kujur ito pinitapian. Hudia peho mangalak kalay dohot to ito. Sa ito si madabota parsaulian. Matutura dyan namin. Sahat-sahat ni solo sahat tubotean. Hupa sahat tami. Ulo pasamoton. Sahat mahogabi. Huhut ng horas-horas. Pada nami. Baikyo. Godang na hobar pasahat. Ulos pasamot. Ulos pasamoto, ulos mauli si kacang rapuan. Pasato kumatuholay sila sabo, pasato kumatuhoy ito pinaribo. Panginoon at tutuhan, marhite-hite, ulos pasamoto. Ang diyan mahipasipat jala horas-horas, jala pengkeng sahur matua hitabe. Kinu ngagabe baru maiku masih ajuan kita dia kana hurang bature hita dia kana hurang dekat tanpa siring mata salisian kalahurahon maholong nasian Tuhan kalahun maholong nama sirah holongan repang udur hita tudolong tutoruhan. Iya. Bain. Harboy piri. Pirpoki bahul-bahul pasolongan. Pinita ni ulaunon firma to dim dohot tole. Luju-luju menangaka pangomo. Matutura dyan namin. Iya. Oke. Ido. Halo. Nga sabele posroham. Halo. Ngai sibe sudi ngai sibe. Oke. Senyo pole unang song na tegang. Halo. Idolas ni Roha. Iya.
Tumo bima bere nami hela nami doho buru nami teh. Asa parjul majunya kupasahat tami gotong doho bulang pete. Imatong. Olo. Jenges bahasa Simalungun bagak bahasa Toba. Olo. Bajo si talasari nengek bain. Agak liling do mabes songonon. Nasay dokan di boruku Riap hita bay ganu pari Umbay hae teke konbu o boruku Bois ni goina Hanay na dua orang tuamu Marpala-pala doina Mengkokopo Paduku nasinari Loma koli sisi kolambu Bohal bali golumu borku Iya. Hape inang sadario Misir mahal Olo. Iya. Mengayaki surah-surahmu Lau mano potaro sumbu Pargotong nabi dirimu O boruku Mengayaki surah-surahmu Lau mano potaro sumbu Pargotong nabi dirimu O boruku Olo. Ido. Amang boru. Asa permisi jo hamilyan. Solo boy. Asa ibuka jo kotok ni hela nami. Olo. Gitu lang kan. Ako dong. Buka. Acolo. Acolo. Olo. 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 Pasang. Ini dia. Olo. Nunga be. Jadi hita si jalo tohonan nung nang bidaw daw. Oras. Oras. Ay, Tuhan, mula te marita sa luna. Ala, nunga retana kita sudi, imana mangirikon, hela do buru nami, tu bagas jori Tuhani. Jadi di son, neng pasaton ulus mahami. Au mangido, agi pingasong borngin, tuita sa luna. Gatini hatakku, ala odo buru panggoraiku, mengido tolong au.
merit de mazuau lek kamu tu waktu sodi do 5 jam do dah Ida. mau lihat eh. Boru hasiaku, boru buah bajuku, naburju. Nunga magoda koda boruku, jala tonton diramoti Tuhani. Boru hasiaku, boru panggowaraku, nalagu. Burju maho namar si matuai, asa tada maho boru ni raja. Bos Marohaminang. Bos maroham inang boanoku doho ditangi aku anggiat jadi dolmana seaho sioloi poda duari nanaing ro Bodo boru. Bodo boru hasiaku ihutononi anggi ibotomi nama dongani uhut mangaju-aju asa tada maho songon dayo naiki. Sayunang lupa ho disa sudena bodaki iko burju jalaunang kijang roham ho do boruku si bahe sang api diau asa tada maho inang boru pitu batu. Bos maroham inang boanoku doho di Anggia kahe chomana seya om siolo ipoda duari nanaing ro Hodo boru hasiaku ihutononi anggi ibotomi nama dongani uhut mangaju-aju asa tada maho songon dayo naiki. Sayunang lupa ho disa sudena bodaki iko burju jalaunang gijang roham hodo boruku si bahe sangap idiau asa tada mau inang boru pitu batu
Hodo boruku si bahasa ngapi diau asa tada mahoinang boruni raja. Boleh ate. Oh lo. Iya, ipahudul mah helak kudohok boruku. Puji Tuhan. Boy hita saat on holan alani basani Tuhan do. Di hoboru dohot tohela. Edeni bapai mahatanami dainang. Edeni simatuami mahatanami damang. Burju hoboru marsimatua. Unang gicang roham dainang. Boruna burju doho ijolo nami. Iko painomu malobi songon ne jolo nami ijolo ni si pasari ibu daina. Ingok mak hatani podani bapa dohot oma. Mololau hamu marsogot tu pangarat to aninang. Lului maisi na tua-tuam. Lului maisi tulangmu. Lului na boru, lului tante. Burjuho marsimatua inang. Ale natpare pengahudok ko pesakku tu hoboru. Mulai pangarap to ako burju maho tu simatua marga silala bapam marga silalahi. Burju maho martulang. Alai nahudok ko ni dainangda. Dang sude nai maratai gabe simatuam. Ingot oma burugurning dainangda. Dang sude nai maratai gabe simatuam. Ikot tulang do perjolo dainangda ima saha nyataku burjuho tugareja burjuho mar masyarakat dainang asa dapat pasu-pasu ho song-songoni do si Joshua marsia jua-jua kamu dah dapat adong akan hurang marsia jua-jua kamu molo adong akan lobi molo adong akan hurang marsukun dapat songoni mangataku mulia tema Sidahonokku dihelakku dohok boruku. Tatok katanina tua-tua na badok tubuh lalak tubuh sikorong idolok ni purbatua. Tubuh anak tubuh aboru mahamu sedongamu may hot na sarum batua. Pada nami bain musik na hopartusi. Borhat madaina tubuh Allah lakowina tubuh sikoru Borhat madaina tubuh anak kowina tubuh aporu Sari madua Ras madaina di tongan jalan nang dung saat rodi hutan Unang pola marsako Ay tibu doa Sirang peo siang ko Tondiki Gumangkap ang Mekel madaina Sayunang tumatang iso Martutukian Ingat martangian Asa oras habunalaho nang natinggal Boras sabur-saburan musik. Tapi hobi boras pernah.
ison rodo hami akka simaduam Joshua nama saya berenami do tunari gabi hela nami umma mangaliam madar asa adong pakyumu lau akka ulaun ni songo kami hula-hulam tung songoni tong akka hula-hula ni orang tua lai na baru boko tusudima atong akka ulau hula-hula tusima buam madaron unang buat tu madaron tu parangkapan tu akka na dingganima buam madaron asalam dinggan perumah tanggomu tujulan neron say atau mahamu musi dilili diador muna asa itu sonang rohani layado itu ibu to namian songo di pihak aku mungkin ita baik na tulang Beng, materhela. Binasa dari Tuhani Mensobon sirangoni Mosma rohang inang barumi Dong aku gabe saur batua Horas. Oras ima tohonan nasa pulau pak naik hidup mau lihat merajanan mangaradi metuson si jalo pamarai halaki baru lupang gaul isani siamun olo baru main hahani hela halak baru girsang do siedi dohot di naporu nami ison rodo hami pasahaton ulus si palas daging iya si palas todi debatado las rohanami akamang boru na boru huida hamido di hasada umuna lumobima di ulau tahun mula pesongonon na boy terpasahatami di hamu kamang borukung las marohamu matutu marhiti dohonon nami masongo padok ni na tua-tua na madok ani ama pagabe nani tabo-tabuan arimu na mahot gabe ala takas dohamu marsi paululuan matutu odong upasani parsilalahi na madok songono na kamang borung gabe rajanan gabe malupa mabakurung husokir ni hudali malu makasahi ni hawa kana boruk kurang pole ubati dah matutu sahat-sahat ni solo sahat tubotean hupa sahat tami ulo sohon sahat mahamu gabe hutoras-toras pasahat ido iya oke mangarade lanjut musik si jalo amang tua pali dia si jalo amang muda padesti ido para mang tuan si micun para mangudan wakili masjid itu para mamu itian ni paso-paso mo lopeto songonon na buy terpasahat tabi siya kami hula-hulamu las marohamu alani dohonon nami songonon na tua-tua pinyati ko kujur ito benito abian hudia hamu na marhamaranggi mangalaka sa itu sida po ta persaulian pasahat olo terbaik kamu kursi ku sakit olo kamu kursi ido oke jadi enaroha te emang boru gabi tulang gabi iya kah ulos solongi manate olo di sana olo jadi ibeknya mak olo alay bek kamu mak bek kamu igulong jo olo dang bahuay jadi dison asana parjolo masuhu bulun lumowi ma dia katohona niya te bapak tua mangguda sude dah
Halo. Baru dong si Kopan noon. Suhu bulo di namar hamaranggi. Mangihu mahita. Pinopar ni opong ta sila'y sabungan. Dohot. Buru bere bebere. Suang-suang ni dohot dia kadong asahutan na tua-tua. Olo. Dia mo so. Sayka majuli nang ahan mo. Iya. Olo. Oke. Inaroha asa mga radihan. Jadi di anak nami. Buru nami. Lumubi madiho apa? Hamu patulong. Pete ka bapatua. Molo tungodong sidohono muna tu kakakmu. Hupasahat do tiki. Di anakku doho beruku. Lancaran acara sampai saat ini. Gak banyak kami cerita Kak Li. Cuma nyanyi yang bisa kami buat. Inilah yang bisa kami buat. Dengarkanlah ya. Kita suhut sianak kita. Nang ro pasok-pasok ulang data. Sianok kita sudah. Sianon. Matikina marhamulioko ibotoku borhat namaho sia tonga nami mangihuton laikon si Joshua manang sonangi botoku parsari peonmi iko benget doho ingot hata Tuhani tung naso jadi sirang so sirang ni hamatea molo dengan parangemu idoha sangapon ni na tua-tua mi fataridama na boru ni raja hong beok mai ibotoku di bagas molumi lubai nito di rohami ajar ni damangi doho dai nangi bir mato dimi di gom-gom Tuhani parsari peomi ikon sabar doho laiku na burju mangaju-ajuon ibotokon namanjadoon pariludoon borusia kangani damang dai nangi jana sada tuho ibotoku bae matuhani ditongani rumah tanggabi haholongi laikon jana burju maho tuna borusi matuami hatop hamu ito dililit adormu maranak nang marburi basada Tuhani hamu na dua satu sahur matua opale ito
lagu siap kami hitom doa ke borong ingok ma laguon ala nanyon pasti do tomu ablam itu naman jaroho bursiyan do Tuhan dito burju amar matangga dito Olo dengan parangemu kau kunawari atu-atuan Hatari dama naboru ni raja ho Beok mai ibo tokku di bagas rohami Lubai nito di rohami ajar ni damangi doh dai nangi firmato dimi di gom Tuhani barsari peomi ikon sabar doho laikku burju mangaju-ajuon ibo tokon namanja doon pariludoon borusi yang kangen ni damanggai nangis jana sada dohonokku tuho ibo toku Vai matuhani ditongani rumah tanggami haolongi laekon jana burjumaho tuna borusi matuami Hatop hamu ito dililitan dormu maranak nang marboru di pasada Tuhani hamu na dua satu sahur matua di pasada Tuhani hamu na dua satu sahur matua ulus dari kami ya. Inilah yang bisa kami kasih samamu ya Kak Li. Mintalah. Ya. Ya. Cukup sekian dari kami adik-adikmu. Terima kasih. Unang mulak-ulak. Oh lo. Ido tohodo hita. Jadi oke sabar lanjut. hita sautik dah, inang dah, mang dah. Iya. Oma songo siluani adekmu tuhonang. Otik sosadia denang dah, las maroham. Paroha. Anggo Iya. adekmu lasi rohana deh, arong cendramata na lihat tuhonan dah, dok lai, dok bayre nami, dah, songo ni mahela dah. Oke, melihat mak. Oke. Udah? Wah. Kasih ini tempatnya. Ngabe? Ido. Ya, terus sama. Udah. Udah. Oke. Ngabe? Oke. Sudah mahita taruli. Di namang ulo si Pianon. Unang pola mga liat. Langsung imaroha ate. Hita bereng tiki. Molo kami sodo. Akahita do. Upang abata kumidan. Buama sa katop. Inaroha songonima. Sama tikyon. Doko kamu hatana. Lumumi papatua. Marsada ni roamu. Kami hidup purnami. Las maroha muna. Di pamasuk-masuk muna sa derion. Di mana siya bagas joron itu hatay. Di son kami babatua dohot amang longkar. Oh lo oke.
Ngabe? Boha. Diso. Arong dape. Adong do di buk kami sila namin muse marhite ulos toro rabu. Ba sa itu gajang mau umur muna songon gajang ni rabu ni ulosi. Ba say lam seha na hamu di majalo pamasuan sa bagas si Jora Duan ni. Dai mahata nami ba mo alati ma. Iya. Arong dape naman abay. Wah, musik. Iya. Halo. Oi. Merokok pendiki, ayang dito buce susi. Kamu sudah bikin main, selas rohan ku mandoki. Seorang ditiki, cucuk bang Yesus Tuhan ki. Kami nama ngajari yang terbang malas di rohaan. Seorang ditiki, cucuk bang Yesus Tuhan ki. Narohong narohati, tung nasojoy memangui. Matanado, manangkapau, di kola Tuhan ihona. Seorang ditiki, cucuk bang Yesus
Lopi Baulo Suna. Barisada, barisada. Barisada kita. Alusin maito suruhan di halang amata. Molona oloho asani lehot kacamata. Bikin sanggulu dua doon di sinar. Sabar, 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 sabar. Saida gorento, saida gorento, saida gorento, saida gorento, saida gorento, saida gorento, saida gorento. Abang sidoli yang kale horon nani dataca. Tui sele horon natung rumana sosi. Barisada terus. Raja doli jalan hidup kemajo marga. Kasatan kastinot manang pohang partuturang mar. Da gorento, saida gorento, saida gorento, saida gorento. Da gorento, saida gorento, saida gorento, saida gorento. Barisada kita, barisada. Sunena nangunosi si Anarona. Unang bersiasakan. Marmutik dikiring gerbang perbuan tara-tara. Alusin maito suruhan di halang amata. Molona oloho asa di lehot kacamata. Bikin 10 dua doon di sinar mata. Da gorento, saida gorento, saida gorento, saida gorento. Da gorento, saida gorento. Antri kita, antri. Barisada. Amang sidoli yang kale horan nanin dataca. Tui sele horan natung rumana sosinanda. Amang raja doli jalan hidup kemajo marga. Asatan kaspinot manang pohang partu. Merasa diri na boru perkudi. Saida gorento, saida gorento. Unang anong napasok boru sonari. Saida gorento, saida gorento, saida gorento. Barisada. Mau diharap batakona turun. Mono barisada lebih cepat dong. Unang bersiasakan. Itu. Masa que me sipera aquí sabur-sabur mai gegeyo. Ido. Dia honarian anak di Raja Rami. Roha kidang marhasolan ulang kai maho. Dia honarian anak di Raja Rami. Roha kidang marhasolan ulang kai maho. Masa que me sipera aquí sabur-sabur mai gegeyo. Itu pangkaran. Dia honarian anak di Raja Rami. Roha kidang marhasolan ulang kai maho. Dia honarian anak di Raja Rami. Roha kidang marhasolan ulang kai maho. Luluson alogo. Satu tadi dainang di luar narao. Pos maroha di dainang di budo auro. Siang tano perjalanan di luar narao. Ikuti barisan. Luluson alogo. Satu tadi dainang di luar narao. Pos maroha di dainang di budo auro. Siang tano perjalanan di luar narao. Barisada, barisada. Masa que me sipera aquí sabur mai gegeyo. Iya, unang anong bersiasakan. Dia honarian anak di Raja Rami. Roha kidang marhasolan ulang kai maho. Dia honarian
batur. Udah dua baris, tetap sabaris. Harap di sini tunang masa, akarek teka kara utu bonara. Aduh mama sambil jalan masa, tidak panggil di siwori namar baju. Harap di sini tunang masa, akarek teka kara utu bonara. Aduh mama sambil jalan masa, tidak panggil di siwori namar baju. Iya. Diri puro ada boru di hala, dua don di lagang-lagang di sipatu, yang gosok orang do di bagasan ada, batu bohain darah haulo anau. Biduan, tidak disabar. Bulan satu jabulah homodo, udah potong tuh puro mandi daira. Udah dua baris. Bulan satu jabulah homodo, udah potong tuh puro mandi daira. Abe di forum masih doli perkomodo, bagi tanah sama ibana di alia. Hindara boy pa oto-oto, yang gojol manau somang martikira. Kotum malo di hata dodo-hodo, Iya. Ido, iya. Ikuti barisan. Lawa mermentu alamat, dudu-dudu doli-doli di puriku. Unang koi tolo jamarangan-angan, mengarong mengaji orang di pipiku. Lawa mermentu alamat, dudu-dudu doli-doli di puriku. Unang koi tolo jamarangan-angan, mengarong mengaji orang di pipiku. Hubungan mana pura siangkangan, dengan mai aku pandiri jariku. Dale hono pusi doli dongan marpada, muriari yono pa masuk ke siap itu. Iya. Oh, ale itu pergaulan, pasonang maroham, tarik mahona tarik, berhak paulah tunada. Tada. Leleng pea binadao, di panggalaraki, sotu las lupaha, di cacinam, kapuruni. Porgi, nampe arian, sempong maikut, au di rohami. Leleng pe, au dang gula, hubeng pe surat, di tosiang dadao. Iya. Yang go, salentang pinangi dobi, pasok pusi holdi, pos marohami tau, sadarion sahat mai. Takat ma, bawa tunang porui, tua mang porui, ngasae, horas. Horas. Haha anggi boru beri bebere khusus nai supulon. Aka razai hula-hula. Maulia tema di jojo ni hasuton. Dihita pinopar nyopung tai. Silai sabunga boru bebere narong di supulon. Hahadori tapor dot mar pada bitang. Tusomai ta saudara kita. Arada hita. Sadawi Nami, Hela nami, boru nami, las barohamuna.
Asa si torop dakana mas torop nating naripun bulung na. Torop hamuna maranggi. Torop nang borumuna. Anggia me ito, laiku. Ador haduka matoku tukun dopa, ador hadiku toko di horbo. Nang maho ito lae. Saruma tua, pato putoku paho pusatu nambar ni sama tano marnono. Matutu. Jadi melihat tema naik pasaton ulus mahami. Nga sono situasi bohai bain itu dah. Sigo na manut tuhon. Buang Ulo waktu. Tuhan mau lihat tema di hita saluna. Jadi di bagasa partikinanon ba rodo hami ima siapungan sile sabungan tajung beringin sekitarna. Jadi na ihuton ni abang nami palidia. Jadi di sana bang dahok kakak rodo hami sian dong asa ari samuna. Jadi tung nasongod dia be parro nami lasma rohani abang dahok kakak jala adong do ulus si pasahaton sian arisan dohot anggerat dasar hita do nama pain hita do nama notuhon aturan nanya na bang ikosaha doon huborutta alay buabe no songono partikian ibe dakubo to boy do ijo helat tay do huborutta dangudang be kan jadi bolotung na songono piasa tanna lasma rohani abang do kakak nang songoni di amang boru do naboru Aw na makatahono si dabutar daw. Naboruk ko. Alay siyan tajung daw. Jadi siyan mangyuton na bang palidia maju aturan na mangyuton ala babatua perjumagosi do nya naw. Jadi lasma roham omma arisan na ihuton ni si matua ni lainami ima hala abang palidia jadi tung nasongod dia be di parronami lasma rohani naboru anggia mau julan nyari dilean hasehatot dia mangboru ni naboru lumobi ma murah rezeki jala akasilas ni roha mana naing roh. Jadi tung nasongoni be na boy di pasahat tami tu keluarga besar Pasaribu nang songoni ku keluarga besar Pitu Batu sidok dotima lasma rohata Tuhan memberkati mau lihat. Jadi diamu parmusik nami lau pasahaton ulus mahami tu keluarga besar ni amang boru namion. Baik kamu mars silai sabungan inna. Dapat teper musik. Orang galagawi. Mars silai sabungan. Parsono babang ulo si pertajung. Pertajung mak. Ulo silai sabungan ini. Majalagabe paparan dia puta raja silai sabungan sada lulu anak Marsi pasari saria Masana roha sasude bilang di roha asampe Rang masita masuk goda Sonang marsi pasari saria Soda dia puta asam merdame-dame Say masih amina-mina Akan adirato nang di mana pasagi Marsi pasari saria
Bersiap-siap STM Tanjung Beringin. STM Tanjung Beringin. Horas. Ima di nama jalo pasuk-pasuk perdonga saripion. Pahopu silidia dot anak nami. Bari tete tulubima tu palidia. Parsoting geseramu sesona saber kami jo. Tu palidia dona lidia. Rodo hami sian STM mola petu sona di parjong nami sian STM. Endo so pakai peraturan do nama ngulusi. Ate sehingga gabe pingsan pengantin. Alana ibu tom penawasai usi peri songoni dotong. Ala ditorok na doi. Mari tetei adong anggaran dasar rupa penguhami siado sirohata. Mola petu songon diai nabuh batu pahami las marohau majakon. Songoni madon nami tu pali dia dohot nali dia. Songoni manang sili dia dohot anak nami. Ada kubatu pahami sian anggaran dasar. Ni STMTI ulus si torok rabu perhitian ya kata miang mai siap dong sahuta manang PSTM tu songon dia peon las marahamu sahutullah otohonan don ikon langsung de uluson ale-alani situasi las marohata teh ale boloboi da polar musikon hit STM langsung tauluson tu si Lydia do tu si Joshua boratita tauluson dapat lembar musik sekaligus do anggaran dasar pasat kita tu pali dia do nali dia iya malah PIP lah mainnya ni lusun ni roh dia teh. Jadi songoni be mola petu songoni perhitian ya kata miang ngami mola petu ulus sitor rabu baik musina. Habis STM bersiap-siap baru bere-bere. Hey. Baru bere-bere aganup Dihitam manusia Marasing-asing doang gopangi doang Diganup-ganup dolma Hamoron hagabeon hasang apot Idul dilului nadeba Ida deba asang matar barita Boaran tahe Usau barita bor, usau barita Untuk asing do sita-sita Asing pangi doaku Macaya palte unang pola manisya Hamu saheriau Sasudena mahu gowari ina Amar rumah tangga Parumen Namion. Iya. Lanjut Makra. Iya. Omong lo senami dah Joshua lo si Lydia. Selamat berbahagia mah. Tuhan memberkati. Sekolah peulo senami las maroham. Hanami dah dua kakaon. Hanami do berusia bulonan. Molo dia nama si Lydia on. Hanami paboa ate. Angku boy selesai hokani mana dua. Adong dohatan ini perjambian nina songonon.
Kalau ada jarum yang patah, jangan disimpan dalam lemari, tapi simpan dalam peti. Kalau ada di antara kalian yang salah, jangan kata-katakan ke sana kemari, selesaikan sendiri. Ima pangituan nami, unang repot aka keluarga, permusik. Dapaton. Derek witang narotang do musik nami, olo girsang do. Tongor, olo, olo, baik baik, ipaisa, hidup. Olo. Iya, salikan nato na ibang. Ulo. Horas. Horas dengan horas. Horas. Ulang ko hami na borumo, alay hami opat na borumo. Alay nang rope na borumo san Badung, arong ko to tong sanna, da? Tung sangod dia pe aka ladies son, kalajang-lajang, emak, na sudena. Pohon bunga asa boy gebe berbunga-bunga, sudena da? Selamat berbahagia, Mak. Dosa hari-hari muna ba roham na gujeb. Nang mo yang muna roh subul mo larong pesta kirim tupamu. Jadi rodo hami mabuan si luwa nami sinyon. Kamu tomu hamu matongan nyon aka nyombah namyon. Oke? Musik. Oke, musik. Pesta jo musik. Iko jelas do ne mo. Husuh parboru don, ku pengantin do, manang dahu paranak. Ku pengantin, asa jelas ulang kejadi. Iya. Mengharap pemakin
Bali dia. Soalnya bapak. Tubar Oke, musik kita di dong. bapak sih dah. Tubar musik deh, Pak. Baik. Goyang-goyang, mari bergoyang. Bapak Ina, Gera Maposo, Pasada Hita, Mauhurusa, Pasada Hita, Mariata. Kita bergoyang, rapakon kibo konda, mari bergoyang bersama musik konda. Ulang dongpe, kita namar pusok liu, rakma hita. Mar happy ada Parau hita Sudut di pikiran tak Tarik kon hita Duduk di pikiran tak Kita bergoyang Dapat kon kibar kota Mari bergoyang Bersama musik kota Iya, Surena Mina, lagu go Ea, eo Ea, eo Ea, eo Sambil sambil hita ya. Dihita sudah keluarga. Siap pihak di Pararak, do pihak Pergoru. Digoyang-goyang ke kiri dan ke kanan. Kami punyai kendera di Dopa, Beka, Sada Opat, Tolu Pitu. Kita tolong. Asa di Keserjo. Sama ate. Olo. Aka tulang kebeang dope. Dihita keluarga. Oke. Yang mempunyai mobil kendaraan Innova 1437. Kita tolong dihita keluarga. Asa Marsi. Olo. Kalian roh aja kita. Iba hagok. Iba sama. Olo. Kita bereng. Bereng kamu. Yo doso mai balas. Unang gabi. Tambah panahitan no. Iya iba sama. Iba hudul ma. Hudul ma. Hela nami do boru. Olo. Soano pingsan. Maju. Olo. Lanjut. Lanjut. Iya, maju, maju. Aku bagulosi. Bahaya bagulos na. Iya. Ligat. Olo. Sambil Marsara masuk. Iya. Iba atuk. Rasa sayangnya, rasa sayangnya, nona lihat dari jauh rasa sayangnya, rasa sayangnya. Mau lo tungarong dobe maju. Lihat dari jauh rasa sayangnya. Elo. Olo. Olo. Oras. Oras. Oras ay tempaton. Iya. Sama tikyon manggora hamu tulang. Olo, idol hudokon sianoma rajai. Olo. Ulos mudon. Iya, oke. Sianoma hamu raja nami. Iya. Bamba raja nami. Yang di para jongjongmu
geser na siya mahusona sa siya tamusudi. Olo. Unang maro jatuh ate. Olo. Salas marwa muna. Nasoni itu amang baru nami. Sarmatua mamu. Maranak. Gabi na niula muna. Mulate. Mulate mah araja nami. Iya. Oh jadi mau lihat ya mak. Dia hurang padokon ni si matuakon. Lasadong do tabapungu di dos ni rohatta do. Anggara dasar molotong sungguh dia penno dia bang. Setabi tutur. Adong do hata ni nama tua nama do. Asa si titi si gopa golang-golang pangarahuna. Molotong sungguh ni pena bui tarpasatami. Tuhan de batama nama gohi pasu-pasu. Tutup. Iya. Aduh katong tugu-tugu ni lompo dorhati itu tugu ni horbo. Nang mahamu sa rumah tua. Sahata motong tunamar nini. Sahat tunamar nono. Tutup. Otong orang lebih mana? Oh. Iya. Di Sorodo kami, diong boru nami do na boru. Gabi. Siap punguan di Silau Raja, nadong di Tanjung Baringin. Gabi. Jadi adong di Sonsongon Angkar Dasarta, di Patupahami, aturan ulus do, alibek kami mison berupa gado. Jadi lasmarohamuna, terlumu di bere nami di pengantin ate. Di Sorodo kami akka bapam, akka tulangmu, nasiat Tanjung Baringin, ima punguan di Silau Raja, nani huton ni Bapak do tomate. Jadi di Patupahami di son, tungpe ke doon, nung ulus do oda bereda. Jadi otik susedion las marohamuna atong dohonom masongon hatan ni matua. Tubuh silak menatubuan di sikoru di dolok ni purbatua. Tubuhan anak mahamu tubuhan boru. Dongam munay matong saur matua. Atau kupasahak majolok. Iya, oke. Lasongon ni mau du na boru dang boru na amete. Molo sisudo Angkar Dasarta di tiki mata arisan ni pendo di pasat tami. Las marwa mo nitang boru. Mau lihat mak. Molo to. Olo, babani pitu. Ate. Olo, tulang takasa pedang torpunguan. Maksudnya nak kini saya stok nah hata sangat do tulah sida. Hita do sebenarnya tohona di son. Ido. Nah, ale do kamu jo hata sa kababa. Amo kanakku. Iya. Alai mau lau pasahat turan non, holaku beremma, orang doho hani humoda. Ido. Sudah hita, perintah dah kadang boy doho hani humon. Ate. Ido. Olo. Lihat madihita salahuna. Diari nauli di bulan Nedenggan di tahun parasian congan di bagasan narion. Hipas dohamu ni dapot nami hula-hula muna jala hipas dohami nambah dua potok kamu iboto nami. Di partikyanon itu nalau pasahaton hata pasuga bimahami tuhamu saluna hata horas anggiyak matutu tujulanon itu si gadang umur mahamuna songon padok ni situ tua madohonon ador haluka maina tugu-tugu nulabu ador hatiti tugu-tugu ni horbo pempeng sarma tua ma ito kudo laiku patugu-tugu pahopu sahatu namar nini sahatu namar nono Mbak Tutu suang-suang ini nang berekku silidia bere di siala lasni rohanami rodohami tulangmu nalau pasahaton hata pasu hata gabi sayang dia matutu tujulan no bere dongamu rokak matua ma berekon satu dia mahamu tutu mangalaka satu sima dapo pasarian Mbak Tutu hata ni situ tua madohonon asa ogung main na ula-ulan ni pargosi asa ogung main na ula-ulan ni pargosi Bain. Ido, mago pusuk idoi. Ban tulang ban. Jadi tutup. Terima kasih kepada Tuhan dan terima kasih kepada kita semua di sini. Hari ini kita bersuka cita. Sungguh hari ini adalah hari yang sangat khusus, terkhusus buat kedua pengantin. Nantulang dan Tulang sungguh bersuka cita dan mengucapkan selamat berbahagia, selamat menempuh hidup baru. Amin. Langgeng sampai maut memisahkan.
Pernikahan ini tidak gampang. Tetapi ketika kamu letakkan di batu karang yang teguh dan Tuhan Yesus menjadi landasan, Tuhan pasti tolong di setiap langkah kehidupan, ya. Di sini tadi Tulang mau bilang ulos ini katanya mengulosi badan. Kalau yang mengulosi tondi hanya Tuhan. Itulah yang dapat Nantulang tangkap. Nah di sini Bere ada sedikit kado, ya, atau kenang-kenangan dari Tulang, Nantulang, Opung, semua yang ada di sini. Jangan Bere berdua lihat dari nilainya, tetapi lihatlah bagaimana kami Tulangmu semua dan Opung bersuka cita di hari bahagiamu ini. Dimanapun, kemanapun Bere berdua melangkah, kiranya Tuhan memberkati seluruh pekerjaan. Ya, serahkan seluruhnya ke dalam Tuhan. Kasih ruang buat Tuhan bekerja. Semuanya pasti indah. Ya, buat Bere, buat Edaku dan juga buat Amang Bao. Selamat sudah selesai pesta kita ini, banyak rintangan ya untuk menuju hari ini. Dan puji Tuhan hari ini dapat selesai dengan baik. Dan hari ini Nantulang kasih ya Nang. Allah. Baca ke nomor doh. Iya. Dok. Allah. Dia. Oke. Baru tok molo musik kanu masahali mamita. Olo. Olo. Molo tung peolan. Olo. Paupon ni ulo sa Las Marwata de. Ido. Iya. Oke. Iya, ipasaha majo ulos tohonan. Baru anom masih 5 mita godang tate. Olo. Iya. Adong do besyak kita nakaningan. Ada orang sosaha tu dong sa perdalan. Dohot nasiap punguan langsung iya, mak. Ido. Bisa kita ulos tohonan. Iya, ipasatami ma dong sa perdalan. Iya, tulang. Mudur mana siya makila. Oke. Kasi itonggor. Jadi terpuji ma Tuhan. Ibani perpulungan tabani panorangon. Halani ibere do holong na huhita. Dohot ari nadiar. Jadi hubani na siya mlay nami dohot boto nami. Di anate perah siduli. Marsi boto mahita de. Ada doon. Sarupa manuaingon. Ayo. Selama pajabuhon anak. Andohar ibere Tuhan hubani na siyam gugu. Sonay agi malas ni uhur. Taba malas ni uhur. Halani doma marjabu ibebere nami. Ay matongon. Hanami dumabahat nakin podah. Ay mahubani todong haganup rosik keluarga. Hasil sisa hatahonon nami. Hubani na siyam le nami na dua. Sa rumah tua na siyam asyadong. Nalaw mangajar dari bebere nami on handokku ari nalaro. Jupa ma ibani na siyam songon hata na makatahon. Ador haduka tugu-tugu ni lobu. Ador hati tima patugu-tugu horbo. Nang mana siam saur matua. Sahat tu namar nini, sahat tu namar nono. Sahat tu patugu-tugu pahopu. Imahataku hubani na siam. Hubani bebere nami sidelahi. Pakon si sidaburu atene. Ita dahani madohan nami. Wahab lang. Sukum mama. Isi do namar sahabai. Dokon. Anggo sa kamar sekolah nami. Nabaruon. Lalak tangis do hubay non. Onotik nostalgia atene. Iya. Iya malah suhur. Iya. Jadi selamat menempuh hidup baru. Tuhan memberkati. Semoga cepat dapat momongan. Amin. Ingat tani mama. Hatani padita nakin. Nama dokon. Holong do rahu-rahut si bagalan. Jumpa may hanima songon hata na makatahon. Onom dong guta gading pak hawanak do anggo palu-paluna. Songon otaw ni. Mangabing-abing mahanima. Anak ma anggo buha baju ni ma. Ima tongko nami pada sita ulus tohonata. Iya. Oke dang pola. Tohona dang pola.
Zalo mamang guru, musik tak? Jadi nga ba ita? Pasaton naman yang bro. Sa tabi, hula-hula nami gurneng. Gabi. Dohot di akarobongan na. Dohot di tulang rorobo nami marga rumah singap. Raja nami, raja ni hula-hula akopung. Siya kami akageleng mong lumubi mas keluarga besar Pak Lydia. Moro roha namin ya raja namin. Rodo hami madapotok kamu. Alay dapo matikina. Di poguni alaman namin masugot. Hu adopi hami hamu. Alani ito lang. Molo pianon dung sahata kapaso-pasomu. Tuy beberemu beremuna. Nang pe langsung ko jalak kami no kamu akatulang. Nang Roma hami madapotok kamu. Molo pitong sungod dia. Dalan nami majalak kamu. Las marohamo katulang da. Sungod iba pakidoan nami. Saya dapat matiki. Manguli beremu naon. Ipogo ni alaman nami pesoban nami hamu. Sungod iba bubuan nami. Maulia temang buru. Merduka nami namalo. Merlupa. Ala sa silaw raja ro. Ba ini din silaw raja ba? Dapat to namang. Iya dapat. Iya. Napa tu ijolo. Iya. Iya, langsung miulog son, iya. Hey. Olo. Hidup. Olo. Asik
sing doang go pangidoan digaduk-gaduk colma. Nahoraon hagabeon hasangapon iduri-dulu nadeba. Di nadeba asam matar barita goar natahe. Iya, ulang baca-baca. Iya, aja kepenganti pangidoaku. Masaya pelpe una pola manisya amusa heliau. Sasudena mahugo Iya, unang marocat-ocat. Cita-cita dia untuk asing situ turun tahe. Tuhan biraha bisa tindo nahu bai-bai ma. Tundekan di basa basa biro nahu kasita-cita. Aci biroha ma itu unang loa sabai ma. Beharoha dok mahata alusia. Asing pangidoaku Macaya palpe unang pola manicam Hamusa heliau Sadurena ngahugo ari Dadai saudiau Cita-cita dia untuk asing situ turun tahe Tuhan biraha bisa tinggal Nahu bai-bai ma Tundekan di basa
kopo Janji tanah dua itu Tuna sejadi Oh seong bungei Manang tudi Ape holau Iko dulu aku Mago peau Mate peau Umo kopo Manang tudi Ape holau Tuna sejadi lubang Ai sadang Betu dapti Si dolina di rohaki Mate peau dah itu Tumbar sabata Tuho namai Manang tudi Ape holau Iko dulu aku Mago peau Mate peau Umong kopo Janji tanah dua itu Tuna so jadi Oh seong bubei Manang tudi Ape holau Iko dulu aku Mago peau Mate peau Umo kopo Manang tudi Ape holau Tuna so jadi lubang Ai sadang Betu dapti Si dolina di rohaki Mate peau dah itu Cuma sabata Tuho namai Manang tudi Ape holau Iko dulu aku Mago peau Mate peau Umo kopo Udah tinggal orang itu Naulina labu Molo tinggal orang buat Dudiana maula Mainang siang bulan ape Udang dalam dokon Satu sumal solho Musim dihabogo soki Di tengah pergi Kang sungguh lawita Urip udang pasirangan Ausiako iko
Sokung sumang solho museng Iha pogo soki Tuti pangaborni Kartungguhan kita Uripuna kasirama Ausi ako ito Ay di ingot todo pe ale dongan namar masak sendiri Nangalang gula mona ditututugi Dodo lage podo mani nau mari bakri baki Lasiro meri pake hame sahatu sada Rio Alayang godong atasi sahalaki Nasi yang lupa lobui Ima anak di berlapa baru tangani Nunga beta he maru sumaludi Di bulan tahun salpui Lantohon motor namadamu di suserase Rai Horas. Horak yang ngape hatai pasahat. Para si duli nami. Dah, pali pagi lebih. Jadi songoni orang diberi nami. Lasir roha nami. Molo hamu di dok mari sona tong pahupun nami. Ido. Si mini ni poparan ni opung nami dia dulu tol. Hata ramu pasahat tam itu hamu. Bitang naromiris opung na semor. Anak pedamu diris baru betor. Emma tutu. Paduaon. Saat di Solo masak matu botea saat tu tikaras. Tunggu saat pehamu marto kajabuan mabuka rumah tangga baru. Saat mau mangulu. Jara horas-horas. Emma tutu. Nama teluhur. Dapat tol. Tahun di sini leh hidak kabangan lali. Sadari hamu mangula. Bituari mangalangi. Mau larang nomor sahi sa tongo-tongo. Emma tutu. Malum nang para itabari. Par musik. Bain. Rumah singa marga na mga peho na kasilasiro ano akahulus ito rapu. Tubire nami po nami. Bain na ho partusi. Iya, dapat tol. Mit. Ada famous. Ano ko tinay? Bete. Hey, bete yo. Stop. Anong muse? Madabo tiyak ka nakula rumah singa. So diraja ron yon. Rumah sondi. Jelas Ngabe. mangihuton. Oh, Rumah sondi lah. don. Yo perpanggang. Rumah sondi, rumah singa. Sada do ami. Paparan Sada. ko. So diraja ron rumah singa perkara. Mau ate. Musik. Alah. Lupa pe yang kana lupa Lupa sudah sia roha Anggo tuti Tung selalu padoi Dihaposo Kasih na lucui Uju dihaposo otak Dengan hubungan Aku tinggi Tung selalu padoi Masih holang Saya kurang tusi Bolo matua hape dagingong Salku sudena hapo sohoni Hukum tangkurung
jadi. Judi hamoso ota, judi dan hubungata, anggo diri, tung selalu padawi, masih holas, saineng bulat tiji. Horas. Olo. Dapok matik tulang nami. Mata nari. Bonaniari nami simar mata. Hula-hula namara marangi. Manik barutu. Hula-hula ni bapa nami namara marangi. Sigalinging aritonang. Raja nami. Sahali masuk mahamu. Hujalohami diaroromu. Asa Iya. Nga? Om majolo tapasahat baru akin ase tadokok katana. Iya. Iya, maju hita. Otang palawar musikon. Bain, pedes hita. Iya. Nga? Oke. Iya. Iya, salam. Oke. Jadi setia, adong ulus tohonat topehan nasyam. Arisan nikir sang ate. Oh lo, Iya, unang pedas mulak-kulak jolo kan homa, non. bain, arisan nikir sang, bain. Iya, unang mulak-kulak. Oleh ate may Tuhan, oleh ate mang dita sa luhukna. Dison lay beto, rodo hamis siap punguat tagir sang, boru bere ibe beres tajung beringin. Ima marsiala may diulat ta sadarion. Dison dos ni rohata adong dibuat kami ulus prahetyo pasu-pasu. Mola pitung sohono nito le las marohamuna tuarek kamang ihuton. Masama. Iya. Tohona sianari sama rakyatnya tulang ate. Jadi iya, lanjut langsung. Satoki ketua. Di ketuaku, petemu jo alane rong tambahan. Jadi mulai ate di Tuhan, mulai ate nang dihita. Lumobi di le nami, salih tutur salih teh, di bariban nami, peli dia. Di son cocok kami sianarisan kirsang, adong lakingan ini kok hula-hula, song manapayatan di hula-huli. Tambahan adong sila-sila roh nami, omabel gani roh ka hula-hula marbere. Di tapi onon paritin di pasu-pasu ile muse kado terindah untuk bere kami na hula-hulon. Jadi tambani adong angkaran dasaran non otik hata dang si hataon gudang dang si pujion. Tumpe otik susadia saya gudang mapinasuna lumobi di leku do di botokku nang soni do di silidia do ya paraniba. Paraniba joloniku amar kasagala do pra. Tumpe sian arisan nikir sangala ni sama boru adot. Simatuam di son las marwate. Jadi tung soni penon di salako kami las maroni bedemuna las martu timuna mulai hati madu tuam mulai hati madu tasaluna. Iya, lanjut. Ipasahap majo katohonan niya tong ate. Iya, pasahap jolo tohonan. Oh, lo. Ipasahap majo. Iya. Ido. Jadi huamang tua nami mata nari rate manang tulang nami si payung. Nga? Ido. Semut dia tulang. Jadi pasahap mah Diliasate memendahi Tuhan, liasate memendahi kita karinana. Lumobi madihamu rajanya mang baru nami. Gabi kampung. Doho dia mang baru nami nama tua. Roha mi marlas ni roha mangida pa masu-masuon nang ho ripe yanakon niya mang baru namion. Marhitihon nima dihamu amang baru nami sa luhuna. Tangiang nami hude batamu la jadi na boloni. Asa dapo padohan na parjolo tu wador hadu katogu-togu ni lo wador hati tima togu-togu ni horbo. Saruma tua hamu amang baru nami marga pitu batu doho boru bere sahat tu namar nini sahat tu namar nono. Maju tu. Jadi si dohonon nami tu hamu na dua pengantin
Palohoton na mahami hatanya matapat ditay merhite-hite na posone. Ingop mapadan na niuduk mi berena so jadi homar sirang molososi nirang ni hamatean. Las marlas ni roha kami. Mabuan ulos na hapal na gajak si toro rabu perhitian ni pasu-pasu ni pardengga basay. Molo na hupat tupahami sa kumpadohan na parjolo tubo na puran ni bagas dagan ulos do di bagas sodi. Molo osi palas beda do uloson di batama mangulos ito di matutu. Marhiti hon ulot na sa derot di hamuna dua. Tangyang nami hude batamula jadi na boloni. Anggia matutu. Asa tubuh lak ko tubuh si korong idolok ni purbatua. Tubuh anak maho tubuh boru. Dong amuna matongi sa urmatua. Matutu. Jadi monodong hatai hatataba na kapapaku. Sadahata mahita. Dia. Jadi pasahati ta matohonani. Gabi. Iya. Ola. Ngasa. Jadi molosong kami Gabe. sian hula-hula muna marka barutu. Gabi. Ola nubere kami hamuri pasongoni parti sado pasu-pasu ni Tuhan. Jadi matutu. sialane las rohata di bagasan sadarion mendaikin kene karina na mampuru nami. Holan hata pasu-pasuan sian pak berarti doh kami. Bama tulang. Asa dalan minampung bulu monina lausan mengencua. Asa teka mo kereng keluar kamampuru nami kenampuru nami. Jana ibagasan kini jua. Oang. Mendahaikan pengantin. Asa tu main nala di sikorong di dolok ni purbatua. Di bagasan parumah tangga muna. Angkian ma tuan anak kamu tuan boru. Jala dongan muna mai sarmatua. Matutu. Sikap ni tapani kabe pangorason. Hutangnya kok kami mahamu di tonga-tongan di bagas nami. Molate mak. Molate maka tulang. Jadi dia tetu pama itu hatta. Dia tetu pama inasyam makela nami bitu batu. Terlobi inasyam makela nami nama dua pi. Hanami makatahon hatulang nasyam girsang. Terima kasih atau kanami hunasyam. Nang pe situasyon unga agak gulap. Tetap dosong kata kunak kini dang lewat jam 2 bolason tetap dobe tanggal 10 itu. Jadi hunasyam makelah. Hanami makwereng itonggor hanami hasil siran nasyam. Ima ina bagas marumah tangga panukulan nami sidalahi sonaido sidaboru. Sehat nasyam gajang umur nasyam ipasu-pasu Tuhan nasyam. Matongon. Aha perencana tahan nokulubin narion na pasti on nabui gebisi ingatan omma momentum na ihita behaganupan hunasyam makela tarlobi ma inasyam na marhamaranggi ihasil siran nasyam terima kasih mai hatau kanami terima kasih itu hatta ase dapat na dilulua cupang na jalangan ase aha be barsita nasyam hanoku lobi-lobi narion dapat toma ior jahon nasyam jadi dokono nami song kata nama tua balitang mabagabe tu modal sita duan ari nasyam gabe makela nami pitu batu takas nasyam marsi paululuan matutu. terlobi hulai nami babak silidia sonai dotoma silidia hanami hatulangmu sonope situasi nami iparjongjong nami ra nasyam pe boto nasyam tu dia adong doki panorang nadiar boy homahanami rapak jongjong mangadopi horja inasyam onda pasti bali dia pesan nami dia adong dohatani nama tua nama tokot dia lileng piari naung salpui lileng atu arena loroon omba pesak kuhuam ase sotia bekin adong do panorang nadiar sono pepar jongjong nami laiku sono pepar jongjong nami boto unang manarita dagingmu terlebih mai pertotiammu ase sehat tamhan nokulubian narion dokono nami song kata di nama tua ador hati tina tugu-tugu ni lobu tali bahasa tugu-tugu ni horbo saur matua hamle soni dok botoku patogu-togu baopu das sunamar nini das sunamar nono oddo pesan ni baba huboto do baba mon dang fala iboto anggo barsahab alai ibe bana sedelagu omba momentum jadi rumah tangga dari arhanima selamat berbahagia selamat menempuh hidup baru anggiat rumah tangga ni maun jadi rumah tangga pemersatu di tengah-tengah keluarga besar silalahi songoni dohot di pasar ibu dabok na luluan ni majupang na di jalangan nima idia bikikan ni maringanan
asediar rumah tangga nima, ima hata nami, terlebih do kono nami sosa hata, ima hata pasu-pasu akak nami hat tulang. Tubuh na hariara iholak kolang ni huta, marura mahutoru marbulung mahu gijang. Tubuh may hanima anak pertahiulu balang, dohot boru nama lawas sari dongan nima may saur matuba. Jadi songot dia hunasiam. Naboru dia be posisi nak ngagula potong. Holong doi wakan nami dia, hanami be hula-hula soni be do boru dia. Asediar lak katahan no kujulan nerion, ahabe na tabarsita dia. Baik tiak langkahku diatur oleh Tuhan. Baik, dapaton. Iya, dapaton. Langkahku diatur oleh Tuhan dan tangan kasih-Nya memimpinku di tengah
sungai di hatiku, mengalir di waktu susah, mengalir di waktu senang, kasihnya seperti sungai di hatiku. Sungguhlah hidupku tadi ditebus oleh kuasa darah yang kudus. Sekarang hidupku bukan milikku lagi. Apapun yang Tuhan mau lakukan, apapun yang Tuhan mau inginkan, asalkan Tuhan ku senang, semua ku relakan, namanya dimuliakan. Suka-sukamu Tuhan, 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 suka-sukamu Tuhan. Ya, puji nama Tuhan. Haleluya. Asik. Sungguhlah hidupku tadi ditebus oleh kuasa darah yang kudus. Sekarang hidupku bukan milikku lagi. Apapun yang Tuhan mau lakukan, apapun yang Tuhan mau inginkan, asalkan Tuhan ku senang, semua ku relakan, namanya dimuliakan. Suka-suka semuanya, suka-sukamu Tuhan, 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 suka-sukamu Tuhan.
Edeho, amen, haleluya. Edeho, amen, haleluya. Hey, hey. Oh, dorajaku, si paluai. Oh, dorajaku, para si rohai. Oh, dorajaku, ha holongaki. Oh, dosa sudena, nabian di rohaki. Di sitaono, Goardu sai hujauho, dilas ni roha, goarbu dohu goraho, di nalamagido, goarbu dohu sopaho, hodo Jesus Tuhaki, upuji di goluki. Haleluya, guru di homa. Haleluya, upuji ko arbi. Sahati ho mangoluki, sahati ho matondiki. Sai upuji hupasanga ko arbi. Oh, yang sampai pagi ya. Di sitaono, goarbu sai hujauho, dilas di roha, goarbu dohu goraho, di dalam magido, goarbu dohu sopaho, hodo Jesus Tuhaki, upuji di molki. Haleluya, guru di homa. Haleluya, upuji ko arbi. Sahati ho mangoluki, sahati ho matondiki. Sai upuji hupasanga ko arbi. Haleluya, guru di homa. Haleluya, upuji ko arbi. Sahati ho mangoluki, sahati ho matondiki. Sai upuji hupasanga ko arbi. Sahati ho mangoluki, sahati ho matondiki. Sai upuji hupasanga ko arbi. Iya, Horas. Soni madiamu na tulang namin. Bona tulang lingga. Bona niari sinaga simatubang lupang gaul. Soni manang pangulian namin na Martino Dohon. Huta Barat, lingga si Topul. Nang songonima pangulian na kon namin. Mulai may siya lupang gaul. Girsang. Pajaitat do tinuhon na saluho na mamu hula-hula na poso. Sisa na perdalam mamu tulang. Sa tabi may sanga ni tulang namin si matua namin. Marga na si Salo titi marakub
Marta parpudi paham tulang nang maur misangap. Alhamdulillah namanugu bere muna. Tu tongan ibagas. Tongan imelin pagandami raja bulon. Itu terdana kami narong di son. Molo pedang arong behela nami, urang kayo madili ora. Isod do kami sudi. Pos roham. Jadi soni matuwo beruku. Ido ala ni ido nuaing nyon. Ipa itao kalako pesudi ka simatua mo sudi. Aka inong mon sudi inong mu bapak mo kami sudi ni sonon. Ido tong na pinatudu nami. Dang paluasan nami ho buru sahala. Ido. Jadi margugora inangda. Jadi songoni ma tu leku. Bapak ni si Joshua dot hala. Ito bodo marpariwa kita nak mangun siapa riba piau kotong do. Alai dinarohami na patuduhon di las nirohata di bagasa Borngino. Molo bagasa Bornginon, molo tumpi kajang kita makatay na anong bina kong pilipi. Memang marborngin nama kita iso. Wah, benota memang marborngin kita iso. Jelas marohani beren, las marohani todimu. Tarlumuwi man dihamu lekura itu kura. Pak Joshua dohot itu si Joshua. Angkat si pemomu magatigo warma. Ima tangyang ta. Saunari Pak Joshua. Na Joshua ina tokin nai opung ni opung amaropung na watong gatigo warma. Ima sihiri mota si tangyak konota tutuhata. So ninang dihamu bereku dot burunami disodangi. Molohami diutuk kami situasyon bahkan naking tabain do jeda ibain persinabul do jeda akawarhata akaraja na tua ibain do jeda ala dia nang tolak behamu ngabalu jauh dia tu si natoropi doi jadi kesimpulan naking dihami saya ada nama dia kabar sina bulan nonik kaniwan nama huni kopi nasaon. Sesatu meter. Sanod merberis, sanod merberisin. Asal nang isop, unang sudi ya. Isoro sudi sedia nalo mangulusi. Habe hamu nalo mangala pasu-pasu do hamu marhite ulus. Ale hamu do ibae sesak nabas. Hamu do ibae pingsan. Habe lau mangala pasu-pasu do hamu. Ale gabe pingsan doi liar kan ini dang pas. Jadi selamat berbahagia madiho bere do baru tuhat tama nama ngaramoti nama masu-masu disudi ulau muna dung sadarion satuari nama ngihut tuhat tama nama masu-masu amu. Soni mah hata sinono kutuhita hatai hata daban mau lihat mah. Anggiat mah tani pangulani urian aking gabi tukok mai diamu songoni tarlumobi di laiku do ibotokku bapak si Joshua do mak si Joshua poha pangiduammu poha tangyangmu songoni do tangyang nami tulang tangyang nami akatulangmu tuhamu sahat do tonani katulangmu nakalaimu na sudah siap pangaratuan sayang dia ma di laiku do ibotokku kajang maumurmu nikmati ma akka na ilian ni akka berenamion napi na tu pamidoi natatangya koni doi sudi natapapor hati doi si Joshua songoni ma di berekku na dua si Joshua do silidia ulahom ma naringgan jalaunang marnalo jaho mangudaun naringgan aido parguani holong dia kana porsea igijang ko jabarna dang di portibion ya kau sampai bereku hasian songon natang yang namima dapo akana dinggan di pasu-pasu Tuhan panggilan naminyan ya ka ari-ari neneng ro bigion namima barita gabi barita horas baritang mabagabi
situ bedalhon siwean. Arimu magabi salut na kahamu na maramaranggi alahu kami ripas dohamu sesudi marlas niroha. Nami sian tulang margalingga amang bro. Gabi tulang gabi. Pasat kami. Sotik na nama donon nami. Jamu molate mamang buru pasar ribu yang nalupa mo itu kami Marga Barat. Di haroromu, di pagjakmu, di hami molate donon nami. Diamu bereku. Otik na idorok ku bere anggiat matutu marurak mamu tutoru merdaka tu siamun merdaka tu abirang songonima sanhami Marga Barat molate ma Songonima diamu permusik nami ala pasal kolong mahami marhite ulos solong na huwag kami akatulanga bayan ma anak ini gudang papaki bayan beringinen.
te maritan yang muna tu pahopumo tu beremo yang muna itu lang gabi keluarga na berbahagia bersugot yang nak tahun kita mau lihat ni rohanami alai adong dohatan ni na tua-tua tulang nama dok dang puda purung nang pesasako jadi palia dang sudah umi halak ala ni pabena no sa dia malutung ropi ami marsoba tu dia kata marhita na maniu kamuna si matuanami tulang nami opung boru do opung doli las marwani daging mu las marwani terimu marotor meda tulang asarohami ro maniu rajai tu jelo-jelomu parmusi nami Gabi emang gabi. asarohami maniu opung doli tulang nami do si matuanami pada monjo musisi tortolon nami khususnya ka deleng na marsoba tu hula-hula na dapat terdamang mak Ino tak sobat selangkai. Salah. Ulanglah biar tabur tibio. Sobinoto merujuk luo. Saya manatan tugi jam tu sebelum. Nama noto hasunang atiho. Bukan lebih
Lupit tanganmu, aduh Tuhan bertania, tu jadi mau bawa all soni roha. Una motorus, tu hago ko ang mati, orang merelata sireban, nadi tanao. Ikaw sa roha bisi, Jesus na boy paruha ho, Roma ho tibuti Jesus mi, Roma ho say Roma ho. Yang hangorao, manang uli di bahayangku, nalau si batu na holongku, tutu hatari. Tulis di roha, roho sa serepa di roha, ida na gabi bohangku, di haro nabi. Una masih dua meroha, Roma hati butu Jesus mi, asa di bolongo na sakmi, dohot ho, so di roha. Sonang, sonang marohabi. Dong, sudah nak sapi. Malu jenis totong di tengah sampah. Mabo masure na poncot na di rohabi. Roma hoti bumaro tu Jesusi. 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 Horas. Dari Di pado mo to panuhatan. Pado ba masitio doi, pado mo do asatan nai. Mo lihat Dapat tenang. Sahat, sahat di solu, sai sahat ma, natu bote. Horas ma, horas ma tudu. Horas. Matuan namin. Doho rombongan. Partikianon, pasatami ma, doho inganan, raja nami, raja gulon. Roma, si matuan namin. Nami, si Joshua, boru nami, si Lydia. Yey, matutu. At orang sohudu ko kami, tubere nami do boru nami. Tumoro hudu ko kami, malade gudang tu keluarga Pasaribu. Mau lihat itu loh. Apalagi kon, Allah hubere kami do. Sia sadar ni doha muna do. Ubenna tarulah kita, ulau las di doha, apalagi kon. Yey, matutu. Pada horon nami, dang olat nion, ulau ni Pasaribu, nalau si hula horon, tuak karibang hiton. Aray po sa nami, bodo tarulah kamunay, bodo tarulah kita, Allah hubere kami, sadar ni doha muna, namar hamarangi, namaropong namaramanguda, lumobi ma, doho tuak karna barburu. Sa ulau ni, ibaga sa las di doha, dalan ibaga sa dami. Ima, dohoron nami, tu keluarga Pasaribu, nahrapot kami balatikyon. Mau lihat itu Malate. loh, mau lihat. Sokonima do ilekku pasasua do ibotok kuate. Aw sorido, tikira makatay makatay meneraku. Dari empadu. Aw mardokon mulai jam orang nasugut orang kapuk kusapun. Pikiranku anggo madalo pasung-pasung. Tangan paling kurarian. Baru di pejalo do. Ai do ulang tayo ka sa diron. So tu gabiadong pikiran ngaludaw dang. Alamat dalo pasung-pasung. Maruheu hernon. Aka pasung-pasui lumobi mga dalawang muna keluarga Pasaribu. Doho bere nami do puro nami to. Lai do ito de. Hira-hira Joshua do sohon na kendor kubere man. Ang kona Joshua hira si de mana. Dari nabar natulisada itebut pang haudokon. On anak pertama, hamua pertama, awal pertama. Kapesahan di huidihun. Ala perlu anak pertama unang kecewa niyan
tua karena maranggi. Tung pedong na kecewa. Wahaberi ang guna mga ulol. Tony de Peru di mga ulol. Jadi doran namin at dorhaduka huto-huto gurilopo. Sa mahamunan na dua. Taruh matua. Hupa to huto gupa opo. Alaya mang baru. Gabi itu lang. Ang dohita bang nakuha sa pinainon. Tiap tahu kita na marpestaw. Lalap kita pa. Huberek amang baru. Hona naman ni Roy. Nyor aka lay na tidohomon. Dohotak kaya na komon. Puji Tuhan ma. Sa gajang mamurmu. Sa lapot mo na uli na rin dari. Doho aka lay di ba na posoy. Sisaga nito hatok. Mga uli. Asekto boy las roh. Para sino ta mo si. Iba ka sa gerongol. Iba te emang baru. Dari isi Joshua do sini dia. Sada warna muli. Dari ai ijebut bang hudokol. Uluam masih Joshua. Lam huzah ayudangani. Elizabeth. Elizabeth na boto ratu. Ida tutura din. Si Joshua komandan ni bangsoi. Si Elizabeth muse ratu ni halak Inggris. Halak Inggris. Dari pajuppa manuain uluan di ratu sama-sama pimpinan. Apalagi na hulok kutuan padua. Akaparak kebenakingan idokkordo akanazoni. Dari ope dosrohamuna padua. Idokkordo aparak kurakingan dosrohamuna bere hela doto baru. Lasami pedoron nami do soni upadua. Alai anggu apa nara di pos ya upadua. Bakar mengutol ikoson emenau dukamu. Ikoson emenau dukamuna. Ima patadahon ng marisi. Eteri aparak korakingan. Paniria. Sodong kijang roham. Wingot at tongdang boy kijang rohamuna. Latagudang murang nartamuna. Dang boy kijang rohamuna. Atok sa untieno. Iko song neme dukamuna. Lamu marisi. Iko lamu uduk rohamuna. Lumabima marnatoras. Pihak pitubatu. Pihak pasaribu. Dok keluarga mo sa luhuna. Atong nanaing si doron nami isi. Arohami tulang mison. Ang paso-paso niyan, siya Tuhan itu. Alay, perhitiaw mahataon, Tuhan mo na dua. Idokon na may dua. Rumah itu, rumah gorga. Asima rohani ang punta di bata. Siap pangiduata, tubuh anak muna nabisuk, baru muna pe, nama lo maroha. Hei, matutu. Upah dua hali. Asa binangan isi hobik meha tubuhan ni citara bunga. Husanggar matunga porik tulobang may sa dua. Dihita sudi sa keluarga. Sino rumah natapakan. Gabi-gabi natahula. Malo-malo matunga kapastikola idunutta. Mga momu sa ema. Hamuak kapar tiga-tiga. Mamora hamu na itaro perserakan. Maduba musema. Kami orang tua nam, orang tua na tinggal di hutan. Asai may sita batua matok perlingguman ni si borok. Debatarong ko sila tuwe uluton. Luho na mahita di paroro. Sa masulu sa matok kubotian. Nung saat pasu-pasu ape husi bajujung muna. Tua ko bara muna. Saat mahita tubang gabian. Saat tu perhorasan. Isor molope tipis tor susedia. Nabuho pa sa tami, perhitian ni pasu-pasu suhabuna. Dang mangurangin, ikosong toro ni Rabu ni ulusiman yan. Rabu ni toro ni pinoparbuna, sugot ni sina. Dia muna dua, lado ito. Ala pukul romar dokon, ngagudang na marmurakan. Molope arnon, atau pani upa sa tami tuamu, ang gusiluana, holong na ipasahat do. Sonima, hata Tuhan muna sa luhuna. Amen. Puji Tuhan. Haleluya. Maulia tulang. Kubi paparan dari sabungan harus madita sa luhuna. Jadi
bere disoro kami sa Jambi. Sa hutan mahita. Jadi mandok na gudang mahita tu Tuhan. Ngai jalohamu pangasamasuon. Sa Tuhan ni. Sayang dia ma gabe keluarga si Tigo mahamu tujulan ni Arion. Jadi rohani son tulangmu jala adong tokto na siyang punguan. Titipan siyang punguan ima ulos dot angga siya ng karata. Jadi adong tok titipan siyang tulangmu Bapak Sidia sida bariba. Jadi harus madilowere. Sayang dia ma saat saurmatua mahamu duluan ni Arion. Jadi mandok nate tong hami dia ka komuna tu hami nang songon itu do lai. Kecang mau umur mah itu pengen saurmatua menyutur anak do paupunguna. Jadi songon hatannya tua tubuh mahalosi digolok ni pitu batu. Motung ibak kami ulos, kalau kami mengulosi saya tuh hatta mama masuk-masuk. Ingat itu. Jadi songon ini masih kami. Gadi mau lihat ya. Malango, salamat hatong buruk. Hula-hula nami bona tulang. Lubang gaul. Bona nyari. Hula-hula na marahamarangi. Hula-hula na poso. Inama. Jadi maulate ma dituhatah, maulate manang di tas saluhutna. Tarlibowi di patikianon. Dilay nami do iboto nami. Nungatung las rohanami. Songo dia las rohami songonido nang rohanami. Muluh berek kami do lekudo itokku. Memang sangat-sangat luar biasa. Di perkejoni berenamion helanamion. Anggiat matutu tu ari aran nengro tambah semangat. Jadi mulai siar pertiken oleh itu disadarion nunga besaho opung ni paima. Dapot matutu kanila duluan, dapot najelahan, dapot ditikina baru pe asa opung ni. Jadi malate ma itu hatta malate mana di sasaluhutna. Jadi songnido di berenami helanami burunami dapola kejang bedok konon nami hata silupan nakaningan hula-hula muna ima siap pitu batu ata hot songo padok ni nama tua tubuh mahalosi didolok ni pitu batu hame hula-hula muna manglosi Tuhan debata napagogi pasu-pasu. Dah, upatat kami ulus bertang marator do idok. Matutu berarti. Mangatur ho pikiran na leketi. Iya muna dua. Asal leket parawaw ni amuna. Buat kamu mon, sipak kamu ababa hatulang ulus bertang marator mangatur ho anak, mangatur ho buru. Matutu asin marwan. Dah itu dah. Gade. Pasti yung area. Gade. Tony itu harus semua dapat hatan ulus. Jadi amang namalo nami lopas sahaton pasu-pasu mahami marhite ulus sitro rabu. Jadi mololay namion na hasid doon na pogos doon na lea doon. Alanima asahu pangido kami dalam nami martang yang tu amatan na martua di bata pasahaton pasu-pasu didok nama tuai kamu amang nama lo nami paridahan na susuk doho parlopan na tabo diala doho managot ditaruh doho nang botari nang pesoh dok nung nga di botoho malope hami umalo do peho ala di jolom do uning-uning ami naing pasahato pasu-pasu mangami marhite uning-uning ami Homadalan nami mangido tu amata na martua debata
asa bae musikna. Jadi di dokter nama tuai mamuro na pamuro ditarik matong hotor-hotor nempas satu pasu-pasu mahami asa hu mahami manotong bae musikna. Nakin napogos, nang napogosi terbetuhat tadomora, nang namorai terbetuhat terpogos, nang nasangapi terbetuhat terlay dapaton. Lanjut. Di dalam namanya ada
holong di Yesus di ngolukon gondo holong di Yesus di ngolukon tatang di rohakon mau liate kelas di roha maringan holong di Tuhan dia mau liate kelas di roha maringan holong di Tuhan dia. Sai paia ma Yesus di ngoluta hangoluan manang hatarai galahan malomo di rohana tapadau mang janji rohai molo Yesus do biar di rohata di ngoluta talas di rohaman ada mean ngolu di pardagino moras Jadi sangom kalora. Permisi nami. Atur barisan. Asa rohami maniu raja ni ulah nami. Takas majol baik damang di hami. Godang arang-arang dairi. Dapat tu damang mak.
bagasna ope asbasa taima Tuhan muna mga siap amang namalo nami borhat mabuano nami pere nami do boru nami tutongan ni bagasna asa anggiat ma atong pere nami on do boru nami on mangerbang maitu siamun mangerbang maitu siabirang marurat tutoru marparbue tu ginjang asa saat nauli saat nadenggan saat pasu-pasu pasangaton nami ma dibaga seperti kenon ope amang namalo nungau malo hoisi nungau rokko namalo atur ma so dia ma musikna nao partusi dapaton Kalilikan tiga kali dah ya kalilikan Jadi unang beda-udah hita. Ay dia opung ni si Hesekil. Opung Hesekil. Opung Hesekil. Opung Hesekil. Buak ku beri baano ni nang. Hona kinga kamajalo tohonan. Amajalo tohonan nakiko. Asa buyan no nakanggi mo kusok kugora, buwan mo hubari ba nun? Olo. Jadi, sa nganima, diha muna hula-hula nami pitu batu. Alam nga si Kop, ito gutulang nami. Boy, may wakili ma. Las susoma sude, si Dewi, doho tinudohon na, si Manat, son. Mangarade hita suhut parborong lau pasahaton Pinompar ni pungarid sudi nasoda putat tohon ison. Iya. Sama,